Alright, a wonderful, very good morning, the first day of October 2025. Mwanchumulikiria kurunga 1st of October. Bono mambia, yatalikine ya momo kwa komone nyasaya atuwa njere tuikira mambia bono. Good morning, karibu asomoro budi etuwani ya gatembe bono mambia. Na ande elitukoli ya umutinyu ya adi amanganama ya bionsi no tulika batato kwene kinga yote 9 10 ya mekuwa sambamba zaidi. Jaguru kwa omwana buliro bajofri usarika mambia bono. Good morning, karibu kurubono mpaka chinsa inye chia bono mambia morobu netwani ya Gatembe aiga Gatembe TV na Gatembe FM 102.7 ekiriko koranga karibu tusange amo emambia bono tirijebweka mambingi ya good morning omwancho murigire nabo igo motegerere Gatembe TV Gatembe FM na kibwakire etarikine yamo mutinyo yoiga oikomi na kibwa ukirire na kiwachakiro mutinyo yoiga kayoko bwata umurobere koru kosenga yogende tukubwati umurobere koru karibu sana irinde tuyara gusanga senchira ere eyo bwamo enchira yabene amarieta tware kumanyana tari nande gotoeresa gochimuino amarieta tware kumanyana. Okay, njeno mugaka James Onkoro kibache tumbiri esiringio nega bane senete women reputatari eri umusiete to musiriguta mocho korobwata ndi umusio kibache ri yongiriri yake muntu ona aje bono no Onkoro tigada kubuli yani elite kuligeni umutinyu muyigwa cyakire bitina mutinyu muyigo serero January na the fun thing ogo kole bitina musubati omayete akishiwa Onkorogo bitina no musubati Onkorogo egesenda nyongo ingi egesenda nyongo ingi egesenda nyongo egesenda nyongo ninki igabana ninche ko egesenda nyongo ninki rero neri ometene tenga igo muntu kuramo mwana wenga egesenda nyongo okay igabana nche negesa egesenda nyongo egesenda nyongo aye tegerera ngo egesenda nyongo aye bon negesenda ziki mapema is straight egwabo oli gwomanye sogoro Onkorogo no mwete omaita no mugako monene guikote ya banteke gusi umucho koro gongo kubuli ari omoerese sese nyongo naganto gete kareiga kareiga mubwate bwa matana kyo bwa mate bwa bwa mate tutware no munyama ekingi kerenda ngakigo tuteiga omwana one okuragira okuja omwana one makuneni akantomere bituma imetorire 5 gochanka omongina banchiri akarosia tukana kuragira kwa razetu ra duniani okay aravu osaliko omwana one Brian oyore nturere gaiga yosamba makara rugura yore diaspora gosamba amakara gosamba uchema ejere gasine gas no igisene kenu mwana okudiga mere makale esikatiki bono mwana one akantomere bese genda nkarete emiti alaho Onkorogo umutinyu kianda chitarikire ngoererete mutinyu kianda chitarikire ngokoera amutukale ngo mutinyu kianda gotwara mutinyu kianda ogoika 32 igoro ne chitarikire nga igoro ne chitarikire nga chiarenge igoro chiarenge tare 32 31 igoro yakukwana no muntu tantaine bono mambia sinje miaka ya chire tantaine okay no problem wicheba bari zo to ko beka bia yango anu muntu mu yara kini go ikoba bia na monte vinga na mubuli gesenda nyongo ingi Onkoro umugongo igatimeti ochakire akantogete konyora kareiga oyorora sere tinero taroje yo bweti bina bakaro otegereri tama etinki wakwana ikiagira kanto rigotumeka sign language okay no problem guicheba onsaligo litukoliko rukuria igoro onsaligo ne ngakeru ezimi mama ke muntoma ezimi ngwakeru no mushimiwa papa ukorokunere Wilfred Monyanya yoge akantebi Onkorogo mbura nako ikikisumu bono Onkorogo ntate kukobeke ndege mbakararia paka Mombasani babu iga papa iga onsaligo ko ikachemba sali utikorugura ngobatebi hi bla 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 ona tiankoboli Onkorogo obiyaki ma asinchira bene ayuma ino muntu bwate chigali chinyinge na ndegu jutumya zindi chigali jutumya bono ngo ikamambasa bono go ikarasi mangore ndege yane pinapsi egali yaunga yoja gotiga yane bono mongo jibekali kunyakoragira motevinga kirabando kuratiga ego kunyakoragira kwa razake egali yao straight bono mambina rwatumia na riago ikia bono mambia naratumike tingatingi arafu ngotumia moroboro gachotige bintu byo gutumia ntukukwanchiriro nya gutumia bintu byo turumi chigali jige jaidiru ni jinga meta bantu bande muntu naro menye bintu bya yebona kunye kotuze ibona mambiga iga ngane kurage
unsaligone tinko babara mbure gali endagire yare tu tarali endagire yare tu na bana bana tarali bono unsaligo egatigara. Why don't you use it? Why don't you use it? Is there any problem unsaligone tatu mwanon no mwanon madringa asere ke muntu gaki mama ono matire da nuragire ndagira yo muntu taraire botuko urushi ni kigali cyako nyakomyoka nakyo na ini ndagire iyo akototeyo boro uri abuguli no abu kigali onkorogonereri kese ndi tuma die kigali bakutu AK47 AK47 Maguralingi bwa Magurofo live and direct ayama kana mingi ayama tuna mingi indagire ukwatebe ekulinere kigali nkulire ndagira akarungoni abo onkorogometae aeso okorogo sina butokwana ayo bona ntekwagi unaba ntobo ngobuturubai. Alright, bono mwanchu bulilinga kirobwa kiromambia bono wagotia namangana yonkorogo karibu sana ikirokora nukumyoka sibitanda bono mambia atokwanire ngobwa kiribya totebi nga yubwa tete kurwa nga yugutulire lya korora gotegera kurwa bono mambia elitalio neliengencho asichina bachetu chibitandao chonsi aliyesensemo yomutandao nyirango tulikira Getembe TV asensemeli ya YouTube Getembe TV asensemeli ya Facebook na bigo asichina chiri chitu chibitandao gose SMS 0741 583 Yuko enoti isano ibere inye yamo isato isano na isato yani enoti isano ibere inye yamo isano na isato isano na isato isano ibere isano na isato yuko 0726 447367 karu wakati nambe chugo sokoto ikera gutulikera byonsikane ko bigwatonyera setuani yagatembe mambia bono karibu togende usanga amo bono mambia na ubwanso banene na sumurobuli etuani yagatembe lakini ne kwenye kwebulinga mambi karu kuboka ninki ayubange tekokora urabuka mambi onyorenga umubiru uginchira nuri gwete okotabatinga igwete ngakende inki uje giya korekana no maitenga obotiko nki uje giya korekana na ide mwanju muligereri ayo no manyete ebirangale byago no manyete ebirangale byago nga ekerura ire botiko nki bigokora ebongo bonki bokara kerura ire ayine gati yabangana gwente ko manye mambi abona tetukunyuli enteke mo bono mambia nga omwanju motegereri ekaratu kuligereri akolenga no bolingo libotuki matinde no maitenga omusacha numukungu amangana nalinga bagukwana lituko ayo nkorogonama totebi ayo nkorogonama toereze ayo nkorogonama okay gatiyo musacha numukungu ngokwana mangana mangi yani kolengana no mutuki bogote bakarenga lituko omukungu ninga gutwana au kwa na 700 yani 7000 watts 7000 akurusi monwaye kinga kyo musacha agukwana 5000 watts straight nigeta manganacho straight manya lituko ligima umetongora ukwana mono ko morugio bono nkorogo konyora musacha ukwana bagana mangi sada oine nogo bono roje anyway onkorogo ne women rep bono ngitokunya kwagi aine women bono Matilda nagekora ali mushikumira nagosemule una gosenyumba mule okonyoro mu gosai no magani ucho bakwanira ngambia muromo gako nkorogo no mungina banchiri mwako grande ambia tuli mungina banchira batayambia tuli kwa makuba na alega na ando manyete no yaka ngombe gaite karwalite bono konyora omentira magana mangi mpaka agenda bekeronga tebana kito nyore saka na kitu asaitinze mo ngoro ne bulima yakwana no moene aboene kwa eresi mwana one no roja makwa ni tata kwa ni eligwachete ko minwe tukie eligwachete ko rosugali zaruni amangana nalenga gwakwade to amangana nalenga gwakwade to kubwati saluni ki ngaki bono rende omugakone achandite bla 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 waso mugakone okay tukwanire ngotabinga yobo getakorwa bono mambia 0741583878 0726447367 good morning 0741 karati kankocha amule kumati apa ni umati inchoko tebi go setebi no sali go lende go sotebi no oli ko sinayo ngiri inche no mogaka tali okomboli guti mandi injomboli eberero manye no jina bwata chindo baiga ngo ikale chinsa ketako jaka Matilda kakinga kende ebeseli yako yataigoro lero akupei taliko kwa bana bibiti natanga taliko kwa ngoto nukulira natanga onzaliko tokonga Matilda kakio manyete bono mwana onenga 0741583878 mapema etuani good morning bwa kirabia etuani yagetaba hello onkorogo na usaliko na madili hello etuani yagetaba good morning hello usaliko
Oh. Matito na sehemu ya Nongoro kwa kisi. Bwana na Wakire kile bia. tata. Ndiye anamwata. Joel Mogere karibu sana Kaeli. Ya nambuyere. Akaeli nabakabwa tembo une heli. Ya kaeli ngawati mangana mangi. Ndojina wata mangana mangi nya wati rama ora ya. Bora kuli endagira ne yenda. Nenda yenda agire. Straight. Hallelujah. Asante sana Joel Mogere kurulia na bantu babo nchali. Good morning Etwani Bugakire byalo. Hello Etwani. Namna gani tena? Good morning Etwani Agatembe. Hello. Hello, Tony. Yakatonda. Ebunde nchege. Wakiro saligo na mkala na matirinda. Ebu Wakire kita bya bia. kuruchi sa Muchiringa Nyamire County Bugakire bya. Madilda. Yote vya kabisa tare yote vya kabisa wote de kizimba. Asante sana bundi Mandela kuruchi sa Muchirichia Iringa bono mambia. Etwani ni Agatembe Bugakire bya. Abune County Nyamira. Nera alifeti mirambo kwa matiwo. Abantu banyari bali masaba Bugakire bya. Imambia bono. Wakiro uyo saligo na Matito Nongoro. Asante sana Alfred Mirambo Imambia bono kuruchi sa Muchirichia Matibo. Ogenda kuika hoteli ya Buga sonkoro kuralia Kerenge. Asante. Hoteli ya Buga straight. Hoteli kiti safi. Hoteli ya Buga tali hoteli. Na zako rukubo ikonkoro. Okay. Amuso wabuga utegete banga. Hoteli ya Buga na zako rukubo. Hoteli ya Buga no. Amuso wabuga. Ayabuga koraiga. Batei bakoe chai. Moko igube. Straight. Bakoe chai. Etwani ni Agatembe Bugakire bya. Good morning. Mwana wetu wajua saligo mpyo. That I muntu myana kuligi inga kitu nonkoro iguga tubura. Na venga seketera kidia watu ne robale. Nko iguta bantu bako tabanga tu atende tubugo gesona. Watu ne robira tate para stay Europe. Nenga miga tu kinya butuma che kuruchi sa Muchia kanyimbo. Otatora matabiri ne nkoro. Ya ngo torarza. Oh. Tata pora 12 akikiora ore mnabona omoto kabase te usente ne wakana kurwa. Abane zguru ngakibayo cha koburoje. Ngakira abana ngibana bayisukungo ndaribo onyala amura aba tokotoko tabale se na buta mbanja kule. Michande menene sana akurunya buto omache kuruge tukigalia. Asante sana bono mambia. Etwani yabugire. Mambia bono kuruga tabage tugibago kura. Tuginero kuli. Sana. Ngoro jana bago kura. Bagukura. Eh? Bagukure ne gutachira nansi. Aminto. Kaki. Kuri ngakimule miyakoruga. How comes? Baitero tinorocho muisimigo yokorkunere unalebo chimi mumanyi. Nero chete goto tebinga ki ama ene igo morochi. Morochi. Okay. Igonkwaro chikende. Njinaroche. Njenganyete go sechisoya igali mapema. Tulili bali kila sense mwenye mtandao bono mambina se SMS matirida obaiwa. Chisemo cha Facebook na bongenderete kuligeiga. Ndocheka esimiane. Kila kwenye kuligi SMS Gladys kuruachi semo chiralia otenga akurukunga Gladys akuruachi semo chiria ujumbe akotebanga. Okay, thank you. Gladys kuruachi semo chatendere. Good morning Bugakire bana mamito karibu asemo robulie omuya Etwani bono mambia ngone ngiru mutinyu mu yakoteba. Margaret kuruanya tieko goikachi semo chirichia Gatembe. Good morning Bugakire ikuru agotenga ikuru tukemiriri kuruchi semo chirichia miriri nera gotebanga Bugakire Nyamakairo village. Asante sana Imambia bono. Kevin Yabuto kurachisa machia Tonto City sauti kubwa sana huyu Bugakire yake yuma za kizuma sese kurachisa machia sorry agotabanga bono mambia Karungu Migori County tuned in as usual with my family. Asante sana Zakayo Zuma sese umonchali onyangoge sobo nkorogo kurachisa machia Migori County mambia bono. Nkorogo agotebere agomolinda county yo Ajese nungai. Agenda momolinda anyway omwana umugundo Daniel agotabanga korochinse mocha Karen niko ndani ya show mbia mono sana Christopher Atandi agotabwakire na ndi agotabanga happy new month nkorogo kwa igubobe happy new month korochinse mocha Burangi Kenyambi no murugyo Lydia Kiribona abana babo Sheila Matiangi Muraga Mikaya na boigo na boiboli baye Rogers Nyariki agotabokoro Amsterdam Netherlands ime yomorobelyo na boigo ne timu yabo Phyllis Kemi Aiden Nyariki Maya Nyariki Anthony Ragori Kerubo Opande Elvis Opande na boigo abande abange sana umusori bwege susu agoteba happy new month korwa Nakuru City Salams Club ometo nkorogo ako igunga tebanga happy new month omagotebanga watebanga naye ngotebi Bono ontebia ayo manyete no taigwa
Omwacho mugiriria. Tukurandikiriria nago tirugo ntebi ngapi ni uma. Inje. Okay, there is no any problem. Onsaligo. Okay. Omotienyo yo menya buno utagi. Onsalige group nere iga. Group nere iga. Oyo iga nere man of action yancho Kenya bere. Oyo nero koruku ekebwe nkaitero maite ekebwe. Okay. Oyo iga nero korukwa bumbuli. Mugaka bumbuli. Arafu nare iga okorukwa nganere enchogwe mwana. Maito onsaligo ntole kiombe na barabwo. Lakini bono nkigeko gereke bwatararu ekebwatararu pesa ngoro mugajiye kembe mugaji ninje ongoroga yo mugaji ninje mugaji ni omaite ligeri matinda tiganko nyoli Bono ngentekemo inanga kuruchi besa tiganko nyoli matinda ngentekemo onkorogo na chagiti kanisa bago ba chagina makopio is ready ekaniseye enkiuma ite ya atwaliro botuban pakega siekwa onkorogo nero mugaji onkoro nero mugachi nero murayo mone bwikanisa nero mutengi yani emichande mibe esadaka yonzi bioliro kole bona no teri baru sadaka lina lingo chaka wani wati ka Yesu wani wati ka Yesu wani wati angongima mapema straight kere baru sadaka anyembara eno kumochera agoteba good morning and happy new month from Isobania Boda nyasayo nganchiri narori ritukorinde agoteba ngakuganira babo abali bako koremeremo nabarabu by the eno kumochere no montomia sana ena gotenga keronale kerongoso ku Tanzania nero kungalia ni aliyo nkolera mangana maya aliye kurunga idara ya foroda yani immigration department no agotoka gadi kinso Jesus bania abagoteba nga ta konyara kweba tato babu mwabo Betsheba agoteba kwambuka orechinse mucha biombe mwanyabando atware mambiengia na boigo rigeri yae Helen Mukira na anda komotevinga happy new month ekia kwanya kurugo montekia ayana botaru kwe ondo na botaru nindo kure none kondogete nindo kunonde kondogete alright ndo chika iga oyakoro kunga mheshimiwa speaker oendo ondwali mheshimiwa speaker oendo ondwali na Divina Agesale speaker akoro chisopo chenye bisabo galia ibeno na otule ime yomurobele na Rogers Matega maino mwenyene makutano hoteli gali nyabisabo anasema abosubali Gesale kwamboka wote wako ndani abantu banyabisabo abantu mozi nyabisabeyemo na ndiko nyabisabo gali uga nyabisabo kere kwa iguro akwali abantu bomushimiwa Steve Arika kiyoko hoteli nje abana bantu abasane bane sana mwana Steve Arika hai onyaga karase TV gakina abantu banyabisabo nabantu bale bomwembi bomugambe ayaya atiko mwanchumuli linga tuligereri babiribuka asesemulia NSMA ayatemba bono mambia tobolichisi mebiri choka tumyoka asesemulia tokwa magazeti unatekire mambia bono murobole netuani yagatemba good morning etuani bwakire alo sarigo bwakire bya arao oyo nchari sio monyi kulusaba etuani sarigo bwakire ebokiete se Mbiyama abagaka obanje byabale no mongnoy. Tigakobolinga ki. Abaye tena bade aye amo. Wakole bya tigamboli ngoro momento ngoyo gwaka. Momento ngegero. Omugwano maite no tunera ngenza igara kini ale gali uchakire byasara byaye. Akurunga Amos Asamoah. Amos Asamoah. Korochidu kabusoma. Arafu no tolege gabagaka no mongina. Lokete ya msongo jiduka. Ngakibosoko jiduka. Wakile kuja mwaka. Tuko pamoja. Igomba ninga tule gamba bitule studio. Abagaka babere. Mongina. Nomo subati yomo. Kareko kolige tira baba. Dori mongina pito tari ngatibono. Yuko wera mubetari akwa. Olio kolige reti korwadi arorire ngaye no mongina. Straight. Why? Yuko wera mubetari. Ene taito yaba. Esibyo mwali good morning etuani bwakire bya. Etuani yagatemba bwakire bya enera yo mwali. Yes. Hello Gatembe. Buyamana dada. Ayeza gius. Korato ira neri ngaki. Ichio. Ichio. Mainko gosere te dada. Oh. Ya estás maruga Loriondo, que se me encontraba aquí que Loriondo. No kwalenge karabachito Loriondo. Mari bachito. Ngwachito aye. Ya, porque ya más también ya se dice que ya cuando ya
Osayo. Umuntu jenare ranche. Moto chini kako teba ninjiete. Au kana tati. Straight. Lakini vitu vile Osaliko. Amos ya Samoa. Entaite toimoke no mwana uyu. Togene nere pako. Igera morore live. Ikiagera bona ira ategerete radio. Abugetenga no mungina. Amos ya Samoa igore TV. Honorable Ombasa Bondi agotabanga asante sana. Honorable Ombasa Bondi mochogoro bomwiga kurwa abo machoke chache niko tuntu nali chinsomo chenya nchwaga ali bono mambia wata machoke chache bonsepi. Good morning kuri chinsomo chetu ntagali mambia bono mheshimiwa Ombasa asante sana abuga kiribia abugocha bae bibiti inabe ka motorogoro wa michano nyerega inabe ka motorogoro abu bangere bono laki mwako umuturumi umutantano ukie na tutarabutura ba pilipili hoho agote bokoro chinse mochi atimani akoro ku pilipili hoho timito se akoro no mani teri Isaac Bosina agote bokoro chinse mocha magombo watching live na my people Lydia na boyo double clean abosibori agote bokoro chinse mocha kiabira tuko pamoja hadi tamati no mogako Peter Mongare na boyo abana bae na Eriko Soro koroke umburi taro Bartolomeo Momanyi agote ba koro chinse mocha nyanchonori Osarigo baigwa na nkorogo bwakire uyu mumanyi na ziporo ye serikali yeye teto eti morembe tiga toire echae soko aya bangana makomo Natasha Mkiuta otaba Nancy Ongiri na boigo Bonventure Mobisa oyugi journalist boy into chikoirana ko oligereria ujumbe cheno unatabire matirida obaigwa imwambia bono omotegereri ngoirana tole tiatra nkorogoli baga ara tituru bokima oboro bwa yebono mambia tukirana na magazeti mboriga mombegete TV mongiga tere team pako yobwate son tekinzi nini Osaliko mago ndetimbanga bwana timbanga bwana nae wachire bamo bibiti baby ora tenda kuhusu chibasire gwatiko bibiti echi kibono ibibiti echingi baga kolera amekiswa oirwe change 5 shillings yo mungu anaro ndabere tioro bako ngatika ne change yaje anabwana teko mwa 45 bo no 50 yeiga munako mwa bibiti arafu amwira ne 5 yogore kebiriti nago tigere anchoe kanya tumisa kuskubwa nchumuli kwira tule ase aliatekire bono mambia ene tuwani ijagatamba bwa kirabia. Good morning. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusega sigire mechando aoya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo tukakire ase omubere yasibya manyinga egatimrimende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia alenayo obokoreri wanuga best nigo bole obwoigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitarigiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best ikobago tukimiyo muchobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu ncha samarieta ngoro kwanongaki ona arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbeti nkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugurikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure
boigo n'amaroira ndamanga yare ngo omobere one ntamanyete nawenete asamange bakeresini gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nuga Best kotanga mbuya kubwa kubwenia. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogoko obokoreri ase chinse mobuna corporate event chi roadshow chinyange amatanga chi anniversary na yenda mangamna wono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chi tent ebirogo decoration lighting chi carpet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba Christmas number 0721-217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Eduka ya Sha Ceramics nigo ebwate ebintu ebiyebyekerero ebyokoneria asiri gulirigia mbabwate chi tile ao chichirange ao ne chi size ao chi power tool chi loka chi mirangu gose chi doa locks mbabwate chi marble naboigo chi granite mbabwate chi rangi ao naboigo chi skin coat mbabwate chi MDF boards naboigo mbabwate chi cho ne chi accessory chi cho mbabwate chi kitchen sink naboigo mbabwate emerango yo ere semi solid naboigo emerango eria solid mbabwate deformed bars naboigo mbabwate chi tangi chi machi chi size ao mbabwate chi cabinet chi ceiling board mbabwate wall to wall carpets mbabwate chi shower ni chi instant shower kroi mbabwate chi bathtubs chi size ne chi type ao mbabwate ebirobu ose mbabwate lighting chi type ao mbabwate chi gypsum board mbabwate chi channel mbabwate chi simiti amabati chi square tube chi size ao ne birengo ao incho Sha Ceramics gwenyorere asiri gulirigia asamange bakresimese number 0703943972 ajirira gocha aseduka yabere Glansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Asegeka miaka mirongo enena kianda ebenki ya Wakenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinia umugusi ase eningo yae yabere gekuru obukorere ase chinse mubuna bono savings loans obosemi bugutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase Wakenya pamoja sako yabere ogosira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire gosibali ensemo ya pension boygo abonjereria ibotani na Wakenya pamoja sako iyo nyore obukoreri ubuya ase chinse muna obosemiguru yugutumiki buchibesa chi loan muna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boygo chi advance loans boygo nkorantura muri chibesa
mpesa ase uri kose mobile payments kabe oyomo wa Kenya Pamoja Sacco iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarire chiabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototarire website yetu www.kenyapamojasacco.com. Njama lieta ngoro kwa isa kwa mwenga CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya wa Kenya Pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chara wa Kenya Pamoja Sacco kuna financial institution yao tobwate chipranchi chito ikome na inya chire within gusi wana hintu tora rogo konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase Sacco na gosegwa ase sake ese walibatala join please njubwango mo join tukini Sacco yeito na gusi yeito esa magendo wa Kenya Pamoja you our concern. Right, welcome back mwanchumulile no mwategereli umurubunetu wani yagetembe bono mambia yatengere usanga onsi gaiga katugo ebeka amagazeti asembe bono mambia tukwanira igazeti bono mambia gazeti mbwatega nire gaiga chizeti chonsitu chibwate yungukwanira ntubate gazeti ya The Daily Nation yunda benkumurikira amona mangana ali kiroro nabo igo igazeti ya Taifa rero ni roro nkorogo ni gazeti ya The Standard inkiagana nachikwana chigazeti chonsi tubwate megano au turachichireta twensi gaiga asenchira yobo kangaru lakini litangani Matilda aso muntu bukiro bono bigonto kumanya amagazeti gazeti ya Taifa rero bwatengane nene Uhuru Gashawa wategana ningane risiko ase gazeti ya Taifa rero gazeti ya The Standard makira watabanga anikumbe tokembaine Anikumbe tokembaine sauti ile ya kabiri kwa maiso gazeti ya The Standard yotaba Rabo Rauza Secretary General Rabo Rauza Ekisongo ekenene igire zonge getiri sana Elia The Daily Nation nereba tomugano manene Uhuru move Jules Ruto Gashawa mangana manene sana tulirele emagazeti iga turachikwenda sensomeli ya dondo no mwaka nkorogobono mambe gazeti ya Taifa rero yakwanenga nene sana Uhuru Gashawa watigana ekorokananga bono oyo kabiro murai wense umuske Uhuru Muigai Kenyatta gazeti iga kalekole tomugano asibono bapima inikirege no yo kabiro mokonyi bo murai wense Rigathi Gashawa naseki ubabe wa Mlima Kenya yani ningo obwata chinguru ningo mayete gokogabuya ningo uranyale konyegelia kurasensemu ya mulima chikaki Uhuru Kenyatta aganeti abantu mu Kenya agobwa goswene sigita sako tebera bwika na Rigathi Gashawa boyigo naganti bagende semwinde ningo guchukubwa ni chinguru mono ayonsira mangana likire gazeti chibe cyakabere kero kuliya bayiga Matilda nabokoranga ekero murayi umukuru bwense ntu aragali gakobeke mikakati menene kigma asoko chingira na kolonchi bene bwata na agwa abarayigete bupinzani na SN chama iliye Jubilee ingana ndake ya Mugachiri Rigathi Gashawa ekero Rigathi nera kotebanga erebuna umurayi bwe chama ya DCP na bwata chinguru kirege kubeka abantu ba Kenya kubwati chama yayi bono namangana ye kungusano ko nekolega ekero kuliye chibe chya kabere gazeti ganko erera mangana mange ni lipi ambalo litakaro tokea
gazeti ayo mwenyene tafakari hayo emambia bono Matilda. Na se gazeti ya The Standard egoteba Rabo Rauza Secretary General segokonera abaliki abanene ase ebyama ebyama mbiraiga bine kiama kia ODM kerigia Jubilee ekiama kia DCP na boigo ekia UDA na seki egoteba nga abaliki abaiga barorekane bagutwara chimeme chintindi ase amatuka bwango iga echichikende tukuboki liberera liage siasa buna bono oyore omoriki ase kiama kia ODM omoskedwin sifuna chinkona chae chabere chikoba chintindi na boigo oyore ase kiama kirigia Jubilee omoske Jeremiah Kioni na boigo ntubwate DCP omoske Cleophas Amalala na boigo oyo UDA Secretary General Hassan Omar apumbali barorekande bagutindia kegima kubwanonye ebyama ebinyana umuganora ase page ya kane ase gazeti ya The Standard kiritukoria lero kero kulire chibechi che gatano nali mo gazeti ya The Daily Nation igokwanira team to broba skuru 6 pestis egotabanga ewizari lyisemiekurawonere Julius Ugamba bigosi bono nigo yabikire nsemi guchikobeka ensemo egose team gete egose nsemo murobuli nabo igo ababwataniete au barachikulira mangana ya malito amapema asaboro kiwa beiskuru kubwatikana n'abalimu bali batabwati amadiri sembwingiya bakwene kinga basaliri abana bakasi skuru kolengana ni gazeti gotobekaranga umwaka 2024 abalimu emerongo 5 mona kianda 69 teachers nigo banyarako bakubyara kubwatikana nekyombe kigosena gutigi otindwe miremo nekyombe kiligia Teacher Service Commission yuko bali kabalimu asamangana alia sexually abusing learners gusamangana alia gusari abana abari skuru nigo wizari yabikiro muruli au yuchkwene kyabuna egose idara yabikiro semo eguchkulilia mimba za mapema asaba wanafunzi bali barasi skuru kubwatikana n'abalimu bali batabwati aimbwa iringia nkorogo ibyo tabagana bina abikiro very smart yabono mwalimu gakale gotonera kuligelio mwana agwante gotobinga gendo pimere mukage uniform bono rinda atarachi gopimera mukage uniform kiagera no yo nero gosona na bora baise kanyoro konyuru esikadikiri na health workers ntobata bakori miremo asobo chenu bali barense kiombe kia KMPDU bono nigo banyari gutangasa bono nigo baguchye kogenda umugiro ase ense ya Kenya yunegati yali amanene ase gazeti ya The Standard. Ekero munchulire tukukura siri togendo mutu mukomoke asamangana maya ESNSM getembe faima igazeti ya The Daily Nation achibechi chaikomi ikwanira IEBC blames mistrust for 61 billion election budget bono egoseke mekaliyo gocholi nechimbebegia IEBC nigo kiamo chiri aba Kenya anse ogotatuara ogosemelia gosumbwegenwa amangana yu aireire andake budget gotua gomenta goikaishi Chibiro na merongo 5 moneyemo asobocholi obole bosyo mwana yonse nyora chibechi ko mibono mambia olenga ine nasike budget ego kina eyo chikwene kinga amangana yogo waka chikura ni government budget go ika shiringi chibiliona merongo 5 moneyemo yonse ne peche ko mi gazeti ne ya The Daily Nation igwa Mchumulili toko gendege ega keiga tumyoka sensemuli ya getembe faima tonyora mangana maya nere juret kwa mboka toko irana aigase ensomye TV toso azidu kasi ntunaka na jibele tukirudi togenda kulilia manga manene ekera yo mwenye tuachi kukwali baga na gusakarisho mambia tusuka tuchale ine tuwani ya getembe Company ya Falcon Bonno nigo egokoreria amangana matununto asamatao aye umureme nigo bonno bakoretere embusuro y'ikibando eyo ya ETG M601 eyo ekwama asegeka cyamatuko emiye mona 25 wika emiye mona 30 oka bandiga nigo ego ichuliye buya asekemba gyonsi nabo ego ekobo abuya amasakara teriko kunda na nigo teriko igwa uburuire bw'ikibando betani gutegwa uburuire teriko ratabicondo
Bwege company ni bakoretere ubuyu bugusimika ebimeri bwa Kaino Music obubumentre NPK obusyarira chikiro 50 nebere yuka aseka bwato boyo bunde bwa top dressing bukorwa Kaino Plus S obu nigo butumika obuyo chikilo 50 nebere nesano yuka aseka obu nigo bukurenda ebimeri niriro lyao ebyamentaliga kubwa aburi tangani company ga ni bwate obuyo wa Kaino Plus Gromax obubu bwate potassium salva naboigo calcium orasiarere ebimeri byo binde byonse bunabono amatunda onsi echae obori tibando chinyende emesie ekawa na bimeri binde byonse ayugusimeka asiriruba liyuguse obuyo buiga ni gobole ase chikilo 10 igobogotoka ase eduka yokonya ebimeri nechinyeke erangi nasole bakire simi ase namba 0788000028 gosem 0705725735. JMAP Preparatory School ni school y'umwana abwenda tukwirikia na gusoma chinga cyekiga eskuru yekerero erosire ekerero naborokia bancire ni wizara y'ikiseme imeyensi ya Kenya skuru iganigo ibwate kurwa class ya play group goika grade ya kane mbabwate ebirasi bisaine nkwegeria bare guhitania masomo akawaida kwegeria bare French, sign language, music, chess, drama, dancing, abuasi biringo baika asenga kiga ni bien nationals egatiga isaina sebagutinira indagara across kwa asachenire kegama babuato bosombi ibweskoro ebirengo by'oburendi eburigoro egekogero umwano akubeke kyara omanyigoswa naboigo ekaragosoka kurwa seskureyo dikya umwano aseskurega erasumuchie obosungu ensema ya jogo aria Saint Marks bakere simia senamba 0726732322 JMAP Preparatory School jishinde ushinde. Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kindi kinsi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya
customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya asegeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasore asubwango edukenya ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuligo musongo iyo erange ne duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange ne bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Isiko yabise nabona botambe nigoto kunyara kwa twarigereria abarai ao kuseba bibateli bagalia bene kubwa muno asaro ngora gusi twanyara kwa tokogenda isiko yabisi twekaransa isiko yabisi twakwanira isiko yabisi abera in fact Bugirango wo nere ntangani yo succeed the unity opposition ine indi Bible twe ya nyimbo ile 1945 mutinyo gatano kitari 15 zatu nkai Bible retwe seitere bobas boitangare sub county nara ryaya bakolire asemermo yabo kumaena gwanya sa embolinga chipara chiane nche by the time nkoru wororo konya na igoire chipara kisi county otabale eyamate yabo nereri abana bane no bale emeremo bale abandi no bale Kenya iga babere na bande badatungu bali ayo bakorire na yande amange. They all came to campaign for me. Bonzi people, unity opposition started in South Mogrango. And that's the dream I want to have and play it back with these coming elections so that all can gain with na agaro tu alenga bake nyorete ntwara sireto katabu nga matego itiro musongo neke mane nabo koira na maege distance gete entambe kwa minyoka bono liliago cyane nama ite short kiri ogotuma ekire chinduru bono matana agosuka ogotigere goli kwa nyonzi bagacha sende bali mu abasongo bagantebi organize strike mini school captain ndo tware principal ndo jinga na iseni. You know what I told them? In Form 6 in the one. I want to be a principal. Tata idio choko kare ruwe bata ito ko banga kare. Yani abasongo matagere mboga ambega iga. Nkoro mwabiri ko nanga sengijaro mwabirika. No way. Na yani ko kwali ko tete ko se team yawe yata yabanga ngwaye no musaja ko musaja boli. Bona ayuro nago tebi ebintu ebyonse nago tebi korugese nanse ko tebi nakinete gocha na visa ino to ko iwanga ino musaja ko musaja boli Tomocha gosoncha isko yabisi Miyagetemba television na Harun Ototo. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwasundwira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bogo somo bero goimbe. Hypertension no borwere kera manyinga kogenda igure somo bero. World Fit itosomete chinchereza tochokorwa marwaire. Enchede ntangani itosomete ngenduga conventional medicine. Yani ubonyagitari obwa kawaida. Itosomete ngenduga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga yakurwese
endagera yaito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esoko rwari amarwaire. Nkirende yagata tusomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia mariogo akoruese mete twarwari amarwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka. Superstores Nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura chagwirigiriye amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo engale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yigakurigiriya amabati yiga ntubwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi Proval net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile Provels alia au Oriental Elegantal Versatile Grows na boigo na Versatile Mat MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo Web Design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green ubutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo cyugo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ase entunda yende umugaka onkorogo kibacha nigo araje gukora etaro yaye ase tinsemo ao imigiriro burya guse. Hallelujah. Amen. Jesus Christ is ifanta. Hallelujah. Amen. Asumuryo utarira bako. Ndatengo te mwaka chemi sio koroke bacha na tolira bako banege gasensemo ya ogembo mapema ikiere turamanyirira ninga nkitu bwene te okora bako habako nkitu bwene te koba tegugoto twimanyi abako mparabia ba Torikolema ogese bituma ayoko rugoragire nyoko byaro taita kora torobokima lakini ndate ko boriga bono bokimo bakarta no bwa ikiagera no bantu nabakongu torikolema esege tamatuni kyomogusi bokima botajeti ngombe ikinjiri ko baro chimbo chabo njire cheche Dios na bokulia. Yego no to ngende pa ko ngonda. Okulia. Jesus Christ si fanda. Omo simba ko ngongori nyoko byara. Sawa. Bote tuatole kirera ndo bwa TV mira. buya kiboreo
ase owakaniro chiombe Chiombe renga wakanite makayo. Ote isato. Isato chingi ma. Umukungo yo kwani kwanyomete ne bordi. Tata. Oyo muntu kondugire ndagira naragira. nkai ogwenete kunyoma kurwa esoko nywa mabono goko nywa mafubachi wanywa mana bogirango mata agwe setoriyeranete kwama ya kunywa mana bokione rogora na jagero mukungo maneno ko Jennifer Mochoru akakogecho kareto mungago saka korosio kareto mungago se akakoni kareto mungago akatama buyeka enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire emechando aoya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero eyo ekorongeya egete ky'omugongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseranirie amariogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wa Nuga Best nigo bore obwaiguru mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarekao eyeko yarungeya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitariga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyumo cy'obosongo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu ncha samarieta nkoro kwanongaki onarwareta marwaire ara mange nkagenda chinyagitari ao korigio bogwenia egere mbwene chinyagitari narete ne chinyinge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbeti nkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugurikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira nda manga yale ngo mubero one ntamanyete na wenete asamange bakiresini gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Right, karibu na ndo mwanchu muligereri no motegereri tugenda tukusaga sumuru buli etu ya gatembe mabyo bono bwa kire kegma agatonya kuriria mange tu agenda mutu mukoma kasa mangana maya atuiranire ayo mwenyene ngajugo tubwata kurwa bono mambya genda gutulikira ujumbe 0741583878 yani enogo isano na ibere inyemo isato isano na isato isano na ibere isano na isato wengine mkwenda se namba ili ende ya 072644 7367 ekarunya ukwana na intuga iga ase ebitandao mwaka nkiki ebintu ebyo ko abanje mugonse omaide bintu ko bega muntu na biko bebibe enogo ingi enogo ayo tuigwe tingansiro tuigwe tingambosa omwana uri uchi ure enogo tali enoti 0741583878 mapema igoro muntu namba oletiga
enyimbe yagu ngai kwa ruseti sari gotiga ngotebie nyimbe ye tata omwana one enyimbe ya nyanyeri chingoko irenga sita chingoko sita tata omwana one sita enyenyeiri nkamanya kurwega iterwa manyinga nkamanya kwa gwe nyimbe ebwata manyinga manyinga nebwata manyinga bono rori are yare gwiterwa bono ntare nero kirina manyinga omwana uri uchure nugure emana yenyimbe inereri osarige mana yenyimbe yiga sokoro yane igantebeti ngonkorogo kwa iboiru tata omwana one kwa iboiru sokoro na batebeti bakangira gari norocho sarigo ndakangwerere kwanza ntararunda ya mama ntararunda ya mama na bondigereti na tata konya kulie mianda agoteba omwana yokuja kuibora deli pobla ngotumia maisa mama mapema onsarigo nkamanya kuronka iburu umuisiri yongi kore nitali rai naja mutete kuja gontuka totegete sukuru ya gatandi yago kutebike straight akama kurwa gateba iga omwana oyo nero iboiru liyongi haleluya nkairu pake getunwa ke korukunsaria bakambwata iga buri karachi nyanja chonse gochiariga onsarigo tati sugwe aya to kaira na kuru yetunugoro mokungu tawa ndikondereni nkwale ko be mokungu bona ngosarire gekoro omaiten sariga gwa saukwana igetunwe kinkibwata amashetani gete okwendo kwenda igura ali kwa umuriro gwoko nsari gyotoka gati ya bonchali mbarabare ya mutuntu na butoro nkeri kekora kana guchigoro straight manya mama rosete pi nere babegete nero mbugore tiga ngogotebet mama kairia ngotebet indigereti ndigeraralia unsari ko nebe ke ngwerre ngorra kero unsari gaye kwani torigereti kenda aira na togenda kuligereria aliali ngamba nene bono mambia ase twaje tigira ndo chigaiga emigano ne mengira kininga ni tumo chibuli na gonje usanga ni tumo mambia totebega jobu atete korwa bono mambia sumurobuli mugano nule olengese gazeti ya Daily Nation sebono omwenchoboteli omugavana oyo kabiro omugavana omukoro bwe county ya Migori Okoth Obado bono ekemekeligio obo tukinobo saliagia Ethics and Anti-Corruption Commission EACC nigo bado kia sigirire go sigatirianga goika ekina kiligio bokurume akimubwate ntikendere gotegerwa na boigo gochikonyorekana obwena sekambero chinga kiboga nsemeli ende kwamerelia yagani gotuguterale ekinekyo mugano yo nuransiga zetu bechigatana kabire mambia bono ya Daily Nation mayetebi ne bigo cha byaba ase bigambero sana kugunga omugavana gete akabwatira nunekeiga senator akabwatira neke omuchuba akabwatira lakini ibi ni byabuta omweli nga byo cha byarera Matilda ebinga gose kwanyaranga byatugutirware nande binge byatikara gose kwanyara abantu basiria magima bine bitanya kwera namono nabona treto kwanere byechindemero na gukwanere amangana yekoti goseke gambero ritkorigoro umo senator boy county ya Nyamira musikio kogo mugeni na boigo omurugioe ono banyarite konyora chibesa ekoti yanyarite kurugo chika banyara kwegwa chibesa chetaneti 5 milioni 5 ne muko bwatakana ni engana yanyarite kubekwa ase nyombe mo yoburalia igoro yo enchira omurugio yanyarite konyora omurugio yanyarite konyora emirimo engane yobono yabeire ase kigambiro kuri mwaka 2021 lakini kero yatogetenga omo senator na boigo omurugio ebanyare kubweki nekyo 6 million 6 million mbare como 8 million mbare como 8 million 6 million okorogo aigenga nero owa tongora gako yo milioni ubone isiringi ibere milioni monene nebe si nyingura alito gukora rakirende bono ekigambiro ngaki como 6 why mbare como 8 bamobete ibiri kero Matilda ogonya kuligeria ngane jo ja gose amenge ekine kibwate ntego samangana kuri county Nyamira ntuli bara sebi nebiga ojo kabere gosi omo former Central Police Station na Samson Taram onyoritini ga anyara ko baga guna chirwa ekinagosi ama mochiyo boiti era na batano bande yo omoliki anse mitandao broga Albert Richwang bono nigo andake ekiambere ne gyatu kutetale uko ewe bail oso wanchirwa ko bahuru kwabo nabo nigo barachi kutigara anse kigambero tukwanira abayiga James Mukwana Peter Kimani na John Ngige Gitau Jimmy Ambao na Brian Njue abagotabakana andake balenge maiga yuko bwatana anse oboiti bwa Albert Richwang aina mangana akwene kiwanomo na chibi na Justice Dana Kavesa bono nigo baguchi kutigara sechera
ekero ikine kiabo gose amangana amamochabo agendere koba ga kuligiririgwa nikigambe. Yes. Wika agengane ya nyarire koba gekwera ututigi engane ye onkorogo tagete ngorigere omugano yo asore lakini rendekera ngende ko yorigereria ninkelinga ki amangana yega yogokwana kusaye buno murari ebintu miroro urakora history bigero wakana chi million mapema nga omonto chiri interview andake mwatebanga omonto yenjira chi interview nga nabwate obumanyi bonde nabwate obumanyi igoro ya maswali ali agochikoboligwa nabwate omuliki engane yo omo rugio ya museneta bwe county ya Nyamira omo sikio ko mugeni omo rugio enga nigo bono akagire gosekorengana ningana ya bwate gutumwa ka 2021 nigo batebetenga ekira kugenda korigie emirimo nabwate emirimo itayenyorete asinchiringia nga nabwate konyo irwo omoriki korumagega konyo manyire ebintu konyo uri baisiria maswali ali ekyo kyairerete bakagechwa bakagenda asikigambira korende inengana yanyarete kuna chonkwa rutu ritukore igoro banyare konyorera chibesicho amachiko amaya yabali baguchikwegeka Kigali andake ase national msiama ose Nairobi National Park abono igwa achinchiwe kata bali bagurwa isiko ya Kenya nigobono amachiko gusi ekerengo gichibasiri bagwakana agia kinire namangana ye omu cabinet secretary gosumo waziri bamangana lichisisko namangana lia ya obotali Rebecca Miano yorumugano ulikire chibe chekianda gazeti ya The Daily Nation ono obwatu musani ugo kurugo se Tanzania ja Kenya musani ugo kurugo singa sigetogo cha Nairobi ono mateyanya kuyaliga ni tali butambe bachika chinchiri sawo chikobeke gali oika akanige ntugichieto okay igo bachoire koranga kulinane ndege basoire koranga kulinane ndege wone ndege utachi gopaki gaki utachi gopaki ndege ugoche kukonye sikirole nyi paki ase chindi okay no problem yani abanga ndege na bogo scroll yo pake yani ubwato mogoko na nera kujulina ndege yesimi yago scroll apa ndege yuma na bura nyoruma ete ndege yesimi eli yago tirase yesimi geko yi oye paki uchembe okay tari magana nase page ya gatano na gazeti ya Daily Nation osarigo omugano yego konaga ministry steps up in bid to curb teenage pregnancy in schools ukwanira igoro amarito agenkyo asabana bake bari asichi skuru kurende nigondo chikohorengana no mwaziri bwechiseme omoskemigo syo gamba nigagotebanga omorokia kusumwari monde bwensi oranyare gutoka na momocho yoko mo beka omwana kusuko mutachiranse omwana kusuko beka okunereri omwana kumunereri kichibeze onde bonsi oratokera mama chayo nigo bono aranyare obwarimu bwaye buratuguterware gose anyare ko badi registered arusi gwa system ne kyombekiri yoko likabari mu gyati kakiro umwana irujibeze umwana irujibeze achigwa kane sukuru umwana irujibeze achigwa kane sukuru umwarimu amanye ko rwamo unereri mama ke muntu oya bono ntundulu gwanere jibeza dokunereri umwana sejo kumutumika kebwanchani sokoro abotugubika bya batigerwa emesigo osomo tukanya ro mwana we bwatira niyo mwana umusiri niyo mwana we myaka 12 13 oyitigachi lakini rende randa se wizara yobochenu omoskeden ndwale akanyara gotebanga abana bonsi gose teenage mothers abonsi kero bagu chikogonki asichinya gitari mbakoleru gose mbanyoro bokoleri bwabosa umetengane andake naro chengaria se mitandao yansira koleta libirira abantu bakubolinga andake nigo mwaziri ya minetinga abana baiga bake yani na benke nchira yoko burugero bobe abana bake nakikora Matilda rero nagani tobuli monchumulire bono mambinga asinga ki enseme yetu aninga ki ne ayino isaregete keregeli ku mwaziri bwobo chenu Eden Duale yugwanchira nakuru olibaga nga mwana onde bwensi moke ukwibwetani gakonde nyagitali anyara kuba ko bokorera bwabusa ine kiga ki serikali ne wizara yobo yisemi neri abikiremero balinga mwalimu onde bwensi ukubiko byaro usaliri umwana moke buskuru abuguli gutambukire kenene kolengano ko bugutindi we serikali ne aye ekeregeli gyomu waziri bwobo chenu Eden Duale nga mwana onde bwensi otokiribwe bwataniri bwiskuru ayigo bokorera bwabusa uruchinga niga ndake kerego cha sole andake nigere ngetego tiote na kwa abana balibaga kominyo kaburunge bamayete nguji bali konyora bokoli bwabusa guse serikali nigo yaga nigo konya abayiboli babana bali bakwibwatani kiruchekana likiao bono mambia mwachi muli bono mambia bokenda kutukira sibira libya kutulikira ujumbe 0741583878 oboyigo asena mbina butu akira esimie masemo na ali sena mbende 0726447367 china bechina bochiro oro naye atuku kwandira gaiga tukujambua naye nabugotwa ebirengera libyago eyemo asemo
ligere engana ere chube chai 13 asibirenga limuliki bwigazeti ya The Daily Nation akadukwana Stop Hospital Illegal Act of Detaining Bodies ekwanira tikamangana yogo likinyego likinya emebere ase chinkendo anamangana aletire oliberera kolishiko ligoro una chinkendo chinyinge nigo chiko chemebe yabali bansirire guikanwa yege kigetambe kuganinga bakanwe eligera babwat emebere yubwatuko ingana ekoleta bono liberera matirira bono ingana twakwana tiri tukore igoro buna omuntu osiri bugimo bwae tiakonya kumugacha senkendo nga kiagira yechi bill anyway na no meta sense ya Kenya ayegana boko yarigere kurwa sense moyende otake konali aba Kenya nga andake omubero oyo igota nga ngwensinge njo muntu asiri bugimo bwae tari lazima bakane chi bill metena ndeko bendaro abantu bamete nga oyo enchera ekyo erengo kiri ekire na batabe onya tako ba acha tisi ingenjo nasiri bugimo bwae komoe gutorito kwa ire simia se bundi esime kwanye ikiria se bundi ya kure teyo inki okonya ko ire esime go chikako se mwakorani ose mwakorani ne sime go le sime nga bono kero gotikire nyagitari aya tikangukani abantu okonyora nyale borali kaki bamanya goteba nga epiri 1 million ogwakana barabumba mugweneti ogwakana million onya ndiba mugweneti abatali ndiria gwenira aroteba no 20 million gose billion kwani iko nini tutalipa ekerale buya bono ralire nalimo ko chago tutebi nga mocheri nga chiakanu 1 million how comes onkorogo okukorera mungena yobo chenu ase page ya gatano agatatu gazeti ya The Standard akota Health Ministry found battle over HIV testing kits ebintu biri gose kits ichiri chokorenga obinyinyi byenyamore aso mubire bwa Kenya bono ni gondo chenga ensi ya Kenya yachakire gose anomono wetira se wizara yobo chenu ne batokongusana na serikali gose company ya mukuru asenseri ya China eyo kubwatoka kits echigago cha sensi ya Kenya nasiki serikali ya Kenya nigo ekwewa kits ichiritire very expensive gose cheri ligoro kegima lakini emirimo chigokora gose kits echiga njiri effective echo chigenda tukobika bakenya ase risk omete ekiro kwegwe gento kyo gupimonya malaria onkoro gukwairwa ganto kali opime malaria ekiro wapimire andake gento kina buki gorasi chipese chinyinge lakini kiro wapimire nabokonyora machibu ae tikeli koreta machibu ara accurate okay ase ebinyinyi byenyamore no manyete kengi kebe amachibu ekera ara soka atari accurate egende tukobeka bakenya ase abe igobono nga nigo ebi kits echiga chikugurwa ase ligo liriegoro mono lakini chiarorekanire ko banga nchiri effective bune ebwenerete ine page ya gatano na gatatu ase gazeti ya The Standard. Yes. Ekirukuriria manganande aiga siasa aiga zitu ya The Daily Nation egukwanira abalikia banene bibiama aiga Kenya ubono bayire chinguru mono ansukurwa chiroboti igoro yumesimamo yebiama ebyo gukwanira umulikio monene wiki amakilia ODM oyokurunganere Edwin Sifuna toboreka gukwana manange igoro ya mangane misimamo yechame iyo asi ali gukana kabisa na chama ya ODM tili kubugata ne serikali na eno kogenda kwa Raila Odinga ase serikali ukulima miche chame iyo abo igo oyo kabire no mulikio bwe chama eli ya Jubilee Jeremiah Kioni uyuare kandega gukwana kirage igoro chama ya Jubilee asagotonga chama ya Jubilee gere ange kubwata na oyo kabiro mozire bubolende waime Daktari Fredo Kingo Matiangi ingana boyigo yagende koleta libera asensu ya Kenya omulikyo ndebwe chama no mulikwe chama ya UDA nere General Hassan Omar uyubo igo gendere gukwanira igoro ye chama yu asinkwana chintindi kirage guchasaba Kenya achika kibo igo omulikwe chama elia ya DCP na ndebo igo omokonyi bwe chama yo Clovis Malala nere boyigo agendere gukwanira igoro chama yo nabokoro mugano yo chibichaka ne mambia bona asiga ziti ya The Standard asiga neri ya DCP ekiama ikigia DCP kia musikiriga digashagwa nige korokana oyo romoli kiasi kiama kyo Cleophas Malala narra egatia barai bali anemono bali me ya UPA bakura wana ntobate omoske Jacob Bagaka na bego moske Nyambega kisesa nigo banyara komochia Cleophas Malala sokote banga
omoske Dr. Fred Matiang'i na bwato busibole uko so akia makende gionsi aiga asense ya Kenya niko bakubolyanga andake amaskaniana nugo cha se Dr. Fred Matiang'i okuligerera chinkora cha Rigathi Gachagua igoro ya omoske Fred Matiang'i na chiracho cha bachi koreta libirira anno muno kuro ase weekend na ase page ya kabere egukona buna abajumbe banyarire kugania abarosi amachika iga sense ya Kenya abajumbe bagenetie oyo tenerete NHIF nabo igo bali bonse barenge okore mirimo insi ya NHIF banyare kubekwa byara ikiagira niko baireta abakenya gusiria enibo enyinge uko kana kwarenge NHIF ntigo kana rent umwana uri ngakana NHIF okay no erigeti na sha no erigeti na sa abana bakurage ona nkorga ekera koigure bobe nkoge no nyagitari rende gosemete nere nkari ansimegete ngo kerna igure bobe ngo susura iga na kongonta mwana koigu bobe nchininche ngo mugweni there is no problem it is nkyogonta isa aje tigangote NHIF erongwa emaete bia NHIF bona ari gwakana ndara isi kodi ekero kurigereria mugano yo Matilda no gwatu bikire bibuya abajumbe bayitokero balinga sibikaro bibunge rigo bateberenga bali balinga ase mu rubuli yo agetwisco NHIF nsubra ibwa ye Geoffrey Mwangi ekurungo Geoffrey Mwangi uyo lingo munya kirogo bwe kyomekiria NHIF nigo bagente gobe kubiara seki wetan chibilo na 3.9 nigo chia tumegete asukwaga ekabak eyi alingima mincha asijibesi chitumegete chiagwa niri utumika 970 million budget yaringi 970 million bona bachumbi barangeri ngabe kubyara 3.9 billion yes asukwaga ekabak enda kiere onkorogongo ate baendege yago na bugu pack andons ekabak ya 3.9 million ekabak nase bakobeka chigari iga 3.9 billion mbali kongebe siba eyago ne inare kutumeka 100,000 kapak ya bei ngokora mabati kuruga go rusu pasto onkorogo tari kwale kutumeka eyo kutumeka boni usese uko pack evinto byao irenga erewa chibe seringe tene bana lele nabo ntulire abuna somro belio NHIF ebo chibe se chinyinge cyanyarete go siria nekira bona bajumbe babolirenga andake oyo iga manyakana tamuna Geoffrey Mwangi oyo renge NHIF boss nabo igo staff go set top officials bali barenge okoremere monere banyare kubekwa byara yes epejine ya kabere gazeti ne ya this asebiti bono mambiturachi osagamo nayo kwa na mwana intu bono mambia kerotogo ya kura CBT ana mwana gazeti iga ngukwanire no time to rest for Kibion yet as she heads to New York akoranga Faidi Kibiegon anigo arugirete bono kwa sali New York asa mamerelio alia New York ajua guchwa kolekana asoboni nchikibulio chimita chiribo isano nabo igo ushikolelia sama merelia aiga 2025 athrois nigo bono myokiba Kenya bange babikire gali bali baguchikoenekia igati yabo ngamo na Mary Mura CJ Duguma akorwa Ethiopia Mary Mura akoru Kenya nabo igo Kale Odkinson akorwa Great Britain George Bell akoru Great Britain nabo igo Natoya Gol akoru gali Jamaica nabo igo Lena Lamotte akorwa France enegati bali baguchikwamirania chimbiro chiri chimita isano na isato 800 meters unyuro chenga Mary Mura no ali gagwa serombe yo tomusabira mayake gma ase omuni Ora asensamili yechi marathon Fred Gibbon no alega ali Susan Ejore Nikki Itize kuru USA Jesse Ul kuru Australia na Gudav Sige Ethiopia na Vergan Ahilu kuru Ethiopia gonsi bali baguchi ko amerania sama ameranio ye marathon mwana yo magusinga kwa merokata Mary Mura oitari mwana one ka kyo mwana one kuno komo chani uko imoka igo chenda kurutira manyanzi mwana one oiche ngoegete fulani utambuke immediately on the spot kwa raza kwa duniani kwa razetu kwani iko nini ndondo ya ongi ya leo tema okay leo ni siku ya Jumatano Oktoba tarehe 1 mwaka ni 2025 kwa namboli lero mwaka kioyo mwaka no 2025 taifa lero pechi kianda dondosa hapa na pale aigango kuikisansu mambasani papa tukakunywe munazi kwa razetu kipusa mulipukia poro aliye mcheza na kichuna tofauti
okay bono ga iga enyaruka nerega egotebeka nenyaruka iga igegoteba iga omomura narari nerere musani oerende yani mugako erende na bratebere ne mugaka nini there is no problem okay lakini bono musaji uyu era aka kariko okonyora gose matirita oetanere gochiaria so omusubati uyu akonya komoerorera gochia sale kona komoerorera gochia sale bono moise koyo ni gatebete iga tari atebete iga mulipukirete mbaya yani amochagete bono ngaya neva goikirega tekoba oyo ningore nere okay igoro ningori mwenge nere ga okona gweta nere moisone ningo mwane nere okona gweta nere goikirega se ikirete tuatiganire naye tata simple oino molikyo no korwa Janet Kafunga nero manyiri ayo nkorusiga bunkoire paka Ruiru no mate Ruiru Kiambu okay ngoi kiruiru muchini okay Ruiru muchini togoteba Kiambu ai Ruiru muchini county Kiambu nkobusa kwa nagotebi Ruiru onye gukamayeta ichinse chionsi iguru yao sorry okay aige gontebi nga omo okay umurani na kara igotebetia baumini bonsi ipinga ki veka omochango gonsonere sutiengi ya pi kiagera nkogendande kubwatania abantu enyangi yani agote muhubiri awataka waumini wamununulie suti na viatu vizuri kabla ya kuongoza harusi straight bono mupasta akaigani gatebete nga abahubiri yani abaumini yani aba Kristo abantu bane ngosabira ntaite monchagire ntwale suti engiya egiatoikia egere mako ananchi kubwatani enyangi onye talibo nyangi itin kubwatani kwani iko nini okay oino molikyo no korwa nere John Musioki nero manyiri abu nkorusiga abu nkore paka Diane egotoka kwale no maitebo Diani kwale gaiga omolikyo na korwa Janet Kafunga nigagontebiga roba sauliwa ajifunze kurusha mistari ajifunze kurusha mistari ya kutoa nyoka panguni papa pupa wi bona abaisiga abarangire tiumbo sani obo bakamotenga ya umuisia ya kwanyore demu ya mistari okurutaiga ya umuisia ocha kiriga I love you baby where are you how do you do I love you naga suti yawe soka burungi bono mongwana ni gatebete nga tekonyarikana ngokorwe kabirenga bunejo mapema abu nongo korega seti yani ata ivelero kwa razangu raru ni yani umugaka James onkorogo tibacha alright tumwanchubuli linga gotigana nere eheri onkorogo kibache mambia bono bali mutulikira ujuma sante sana matidanga ndira ligali babira tuba sera semitandao mambia bono bali bagenda gukwanira gosaba go sangana itu asomoro buli etwani katonya kuligirelia ibirgali byago ni binge ogoto bono mambia tulikira ujumbe 0741583878 072644 na 0726447367 andake na butu akire masa motobinga ingi kwa igule mambia bono kulwatika naye gatuje gusagasa bagazeti nali agwateka bono mambia lakini tuwatenga naye yamoyali ngokwanira echiro lya mugonga abamenyi bono bagotebanga echiro cyombe ya mugonga galia nigo yabere nchavu nande bigana byo chichiro chitu kinge gusiga iga usuchire libuya mangana obo chenu talibuya abantu go chugo bali taxi yasangirirwa lakini usikwenda no echiro ya daraja gaiga onde chiro chitu kya gusiga iga utali chichiro aliyo siri chichiro chinde nabokonyora chichiro nchibuga te obo chenu boisanande lakini onsaligo umugaka narali okuruku 40 nero tinete chiri ya mugonga ekeren koligereria okurunga 40 abwate hoteli gari mugonga igane bucheri onsaligo tegerera ngotebi otemire ko babanga garia oroje bakoimuka para igurunga no bakora bakonerie ebintu para asitinga tingicigweta chigari chigweta lakini alright sante tuli lingo bali boko kwa 90 mwambia isimi ko buli ibere isoto choka iga love badao nyolengo enda twa never never kaduchi gaga tenga Gladys ege chondo na Joseph atege chondo kurwa ikarango abantu banyali bali gali watenga bono mwambia tuko pamoja setoni ya getembe kirago ntebinga ga kiengora asi moko yoyo kurwa even sondeki na Elina asuku musirima mu mwabo alia chinsemo Rebecca nyanchira kuri chinsemo chiri chenya mwale mwambia bono ndo chigayo ndaguli kago tebanga good morning etwana daktari James Bageto Miroga bono mwambia kuri
chisomo chiri chia ngokoro soko mjinga agote abono mambia tuko pamoja somo robali etwani gaki daktari miroga mageto miroga na Rose mageto ngokoro soko mjinga Joseph Nyamataro mkanyaga chini na Rizu Bajira Peter Mauru kiabachukuru na Isaac Gatani wote engineer Marube na Eric Mureka Dani Nyandika wote ingie etwani ya gatembe mambia bono sante sana enda abuguli babiri batatu madilita Gatembe hello hello Gatembe yes Mbosa bari Clinton ko sauti mugirango aye Clinton mbiyole Mbiyande sauti mugirango radio gwaka kurwa Mbiyande nkokwasa kunyamira ndura Tombe na abamisi y'amatuka manje kinyo yakarugira sauti mugirango muri kwimekano igontombore gose sauti mugirango ole Tainde nyamira Tombe bona ya Tombe mbiyere igabu Tombe Ngogo tomande tato mwanane ndogo Tirimbo kabu maate iga Onkwanelio mheshimiwa Okoro kuhona rebo James Kemoni no maete maete Otaita moma yeti something Gatembe etwani hello good morning hello Ndarigo no Okoro buakire buakire byatata mbiyole wekire chisemo cha kabozi ngaki Dennis Nyambane Dennis Nyambana tegereta mangana ino nyuwete nabaya nkiko igure kurasa tu akwanire bono mambia Jawone yentukia ngira buyabo Endege iyo ngoroga sebe chikopachiwa aha na kikia ngira buya na paki ngie ndege nero onande ubutanta nubonga bwataye utatara gwatare ndu Ezimio mwali gikora manyanga mwatu bwati ya sense beiga ya gata ya kabiri good morning Gatembe TV and FM good morning hello kana chigali yotenga esimba ya marani Nathan Okari yako tebanga esimba ya marani Nathan Okari Ronada Omurwana Dominique Angoe Ajemsa Anyakego na Juliana Acrementa Cornelius Ambonsi yako tenga paso somorobili imambia bono shukrani sana bro asante sana asubika oendo era no ali mitako mo chako tebanga no ali meno mwanche yo kurunga Divina Gesale subika kurugali chinsa mochenya bisabo imambia bono makutano hotel no bali gali bonsi imambia bono Mata kwamboka kwa tabatio ndi ina from Kitengela wika kisi mbia bono sana Vincent Onyonka umari yako te happy new month from Doha Qatar onkoroko kebacha nibe kusalimia say hi to Mom Jacqueline Kemuntona wiko tatu mwabo wako te mwalimu Simon Umari Onsarigo from Bomachoge cha Chenya Genge Village mbia bono sana Victor Omondo mienda wote wakoro chinse mochirichi akili mani tuko pamoja hadi tamati na mabo Anthony Ragori Gatembe TV ombo igwa bwa kinami Rispa Waro Boniface Mokambe Painkiller Freddy Nyandieka Musima Salome Onyoni Joshua Mbuya Tirimba Vini Sanganyi Ofredo Seko Msurengi ya Jared Nyambega Equini mbia mono sana Linet awote pamoja kwa chinse mochana Akuru na boigo Oyugi journalist boy agote wa Tanzania Geita Katoro Mwanza aya maetega gwa kwanira tuko ndani hadi tamati Geita ni soko la dhahabu nje na teva Geita eko Geita Geita is one agote chinse mochicha Mwanza yes no negatiyo mochiri gose chi state cha Tanzania chinene mucho monene kabisa ase dhahabu eko iwa Bonventure movisa wote kama dhahabu straight okay Bonventure movisa wote wakora kirombo socho no arembe yo muroberio na boigo sura mbaya Rosafi wote banganera tari gutigara maiga koro Nairobi mkuru kwa Ruben na ondeime yo muroberio na boigo my wife Linet Nyanchira pamoja na my beloved son Belden Enyambari Gambia mana sana mwensi chinsemo chiricha Facebook Gatembe TV na boigo chinsemo cha YouTube Gatembe TV otatiga ribori ryarenge ribori ndiare ngororo ntuabori ngaki umuskede ndwale otevire abana bonse pi bari nsimbya kai community tatu kose bari abeskuru ekirabago chikogonkia sechinyagitari serikali ewakana serikali ikogaramiera ne bana bayiboli mbali wochi wakana kende gyonsi but I think karatiga maita bana tiga kominyo kikabiri ngoko tolibaga kwenda kokongi kwani takwenda nyumba ko kelia ngoko tolibaga ngoko tolibaga tetraboli ende matira I think there is somewhere aga ingana koleto butatanuga iga matirida onkorgo tatu tebye mangana yoma ya you know parents usaba iboli mbali koko kabana bawo bebu atende bali school Here is a case omuibuli aganti umwana yo monyeroka akule gosira masomo akula ikinga kiaye yobo nene buaye nera akonyoru mwana lakini bono igaye serikali yaruli bagago ita se ministry yebo chenu nga mwana onde bwensyo mako kwebwatirani aswenya gitali yago nkibusa
Do you think mwenchu muliringa nigintiki nkiri obutanta nibulige koleta andake kuruli baga sabana baigabono kuminyokana bagutirira baga netia sinjuju bali kokonya busa na nde asense moyendekera okerigereria negintikia andake okonyoranga saba iboli osabana buna baiga gucha kwebwatira ne okonyoranga emichando nirasi chinga konyoranga kubaruseri chibil chiri na beko guswani bono nigera asense moyonsi omoiboli obwate omwana ekirengereri kiga kyo kose ekirengereri kya enkiri kigoro yegetambo kirekiga kye wizara yobocheno wizara y'egisemi erogote asomozire Julius Ogamba Migosi yabikire emikakati nga omuntu niwe sikutoka kusali omwana moke gw'eskuru kwibwate ngosokonyora ombulito bwa mapema nigo muntu anamono abali barashikubuli tambukiro noko bugutiriwe serikali bono ine ebintu ibere kisemi cyokoranga nigo amangana igatali kuwekana serikali yaruli bache busa bagonkibusa wizara egutiana mono umuntu rabe kubyara abuli tambukiro ototigase wizara ero yechisemi egente gutianira mono na abalimu yes na abalimu egutianira nga nigo bakurusigwa tiga tabone tikogendera ko bomwalimu tabone tikwancherwa ko interact na abada bande lakini renda somo iboli. Alright, tumono mwanchu buliringa tubulibirenga libya abantu babere batatu igaboka sembeo 0741 583878 0726447367 ibirenga libya mbiri kolengana mangana ida 741 58 38 78 ne yende ne yende eri rale sikiri nyekwanengo yekwanengo yekwane keregali ya taroji oba tonya kutamanya umwako wa grambo yani akohendo usigire kintu kibwa bono ujo tora kina mai to kwana kitu no iba aje eri rale ya TV Adiko ni James Nyakego koru achisomo chimusocho no indeme komo murubulimbi yole turanyore berga bya ubona mambia good morning etwani hello Saligo na Maritrida. Wagire baba. Wagire byambye mwe. Oyoncheki. Maritrida. Oyoncheki. Saligo. Aye mamu mwabakale ni babere. Mamu mwabakale. Stera babere. Tinkwe bakale ni mukira gaki mwana mitoto arurale naye. Bono Kalen aye Kalen Mukira. Tangi birangali wabona mambie sema ngana tu kwanira. Bangana mwa kwanira na mayale abana renge buyange na giyo agento dai kera ni gerika chagwa ako ya bando ba sema sana na Freddy. Ingana igatuko bolinga serikali gwanchira abana bake bali bakonyora malitogo chikogonki bosanye gitali. Kana likia onkirikie korochenga wizara ise yabo chenu. Mbia yabekira ngana iyo. Abu arombu ya ya tegire. Abana bishukuru kara babire muzigo bagende nyagitali bagonki bosa. Arafu yo moete reta garamia kindi ye serikali ekonye busa. Oyo moete reta garamia kindi serikali ekonye busa. Oyo mwana bata bodigo kana kare o tarigo ayo ngoro. Kaki. Oyo tarigo kana. Azade Kalen Mukira mbona lakini soko rufilimuto Mukira. Tarigo kana kwa no muikoma chenu. Karate no muikoma chenu wa moete. Boli matirida. Mati Mobolingo. Matirita tate kubulika. Tuliko manyo monto ko iro bolito. Rende bona kere moko ge. Chenka inko manyeri kya. Mayo manyera. Okay, ndi kwando chikinge bwateni. Okorogo. Ndi kwando chikinge bwateni. Karate yoko manyera. Kayoko manyera. Ikera kwando chikinge bwateni. No muikoma chenu. Bona rali ara no muikoma chenu chete ukakoenda. Aso mwana bwe skuru. Okay, dima dina ki experience kere lakini nkagire tinkelikia. Bona bande bachiko bwo. Ase omo ikanto akore tenga kiri ya Maria ngina Yesu. Asebona ngakiro mwana. Wanchibuli zada kirudi chike yako tenga Janet agira kuruchizo muchinyi marama gotebanga. Abagara yo serikali nama yakulende nigago segeta abana mbagwenti konyora malito bali sikuru. Ekange serikali nebegete bitange binge mbi ayataikirana. Nkie kuruera libaga liswali nerakali kubuli. Janet kurwanya marambe. Good morning. Okay. Getembe. Good morning abana wa minto gwatire. Igayebo kiete sembi yole data. Yande ndugu yane. Ono mwana w'abanyamatuta omayo dane ogotoka nyita mu kyarongo. Ayenga kika guru cy'abanyagitali baitona abantu bose boja babokire mago. Abantu babokire bana wa minto. Karibu sana Daniel Mayo.
Nchenda tekoteba iga. Igetambo keregie serikali nkerikebe. Yes. Lakini mbaba sako kebeka ngabono no ko inikare chi abana abati ababeke mekakati ende ngabana ba chinjero choko batanga. Lakini ndeko banjira ngakira bachire chi facility ndo bwenzi ye party yakira ko bembe. Kira se facility tige serikali egaramye kera mbali bakuru chi family kipenya. Oh yes. Lakini ndika bateme kubeke mekakati yo gutanga litanga yo no Ngato kweberani ave tata. Yes. Mikakati eririe yo mwana nyobeire musi kwanza hata baisi bwente ko bana 1 million yaenda achikoibora. Bono itakeiro dinero ko gokora igoire ruge tambokero. Street. Kerege kongwa kana libara chikuoba mate monte kera kuoba ngango tipo mwana wikuru bori tango kere kongerake. Mapema fofuli. Igodani dano mayo andake ekraligia yemo waziri bobo chenu enere Eden Duale enkebwati omungusonole keboleti getabwati. Mungusono getabwati ngoino ko inikare chi abana ngabone kera mwabeire musigo ngayo ko ibora yabeire bo sabono mata abana bawe tikotema ngando kondo jono ne serikali netu anjerete. Sante sana Dani mayo kuruchiso mochia royo alijizo mochia rongo alibono mwambia sante sana. Good morning. Isimi era yo mweli getembe no. Tembe famalo. No ole gada dimbi ole karibu sana. Ina kibu akire studio ama no nkorogo. Tali ntoli aya director. Ete monera. Ntoli tuwe kantole ga iga onkoroga tanga 2 bulls. Ntorane temo. Nindo aje na madiki dano ara. Ngaki kwa moroka. Udema kidili Chengo kwa Matilda. Lakini ile ya uli ajande. Karibu sana director. Aso bwenga koro ku Madrid. Odo tigande bega mwanumi. Yes, director Laija Munyanja. Mangana ya serikali. Yes. Umanye to ko ibara kwa renge busa osonde bwezi. Tigabatike kweba cyasa abana besukuru. Tigabate bo mondo ko tikokonya kati gakonya kabuna bare kokonya. Igotali bana basukuru. Tari bana basukuru bo gabuna abayibori omwana ko tikoibore sukuru ko sabayiro moibori. Kai. Street. Ono tigaye serikali ira niegento keriki arengo onde bwezi ko tikwekonya ekonya weterase amanganayo. Kai. Tigabatike kono ko tuweba ceranga bono bateri abana besukuru bo kanande no ko segeta abana besukuru baso gukora amangana makongwa bare sukuru. Onde bwezi ko tikwekonya. Onde bwezi ko tikweko wakonya ka se unyagitari ebe kuna yarenge. Tigabatike ko tuweba ceranga abana besukuru bo. Onde bwezi ko tikwekonya kibarakia ndimungere. Sana sana Laija Munyanja director kuruchizo nchemo so chomo nambia kole kino abwate daraja gali bono mambia sante. Nkorone kesi. Ngiyo ngoro ngiyo boy. Omuntu go chikokonya omuntu go chikokonya gote na bate. Omaite kero musubati bwate nti ali nzo motegoro nguchari guika kuru. Ali to motegoro. Ngiya koro motegoro. Okay, there is no problem. Sante ndo chega juju mecheno chinyike sana chiko chagaiga. Kiba keep sending na boy juju mecheno ntro chisome baadaye lakini nyorenga kwa tumu tumokomboke. Toko swa sensemili ya gatatu ngambo yetu bono mambia no tuga no musike no musike toko banere ga mati Bernard Nyamwaro no tuga no musike Bernard Nyamwaro bono mambia tuligeli magira mange yege siasa na boygo bono mambia asibya ma bono mambia aiga se ngambo ya gatembe. Good morning nyorenga onomrobuli etwani ya gatembe bono mambia sigonsa gojo ko twa ibirengeli byako to besuska go rususka asete yuranyo rubwansu no boyga onkoroga alenga nero umusikeri neva nkabo umusikeri ngiwate omate tikango tay madringa iga sere madringa bona yo tokoro bosoku nga ono munyaruka ogutianira bakogo musiemi gichar sore tumyoke ase never no mugaka onkorogo kibacha etu mbili okay Dee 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 dee
national anthem ya never never never. Hallelujah. Okay. Ntate so never never immediately on this body. Ngaikuale. Aje ngaikuale. Bono ligereri abantu baminunkaria mbagenda tukona gusimeka simeke mesiga abuga mapema bakona gusimeka mesi kwenda kogenda buya iga au bona bagesire batwalire chibese omanya ko swaka tebinga ngomusi yo iga ngagera ku rusibesa ngaikuare utali gusimeka mesi kaki ngaikuare. Okay. Ngabona oyabwata abana bange nganje mbwato yomo ngaikuare gotenkwa nyomete mapema na njenga nyoma mapema ngaikuare ayotale gotwara bange. Okay, ngabona tuasoma nyarebe tukasoma nere very smart very accurate very intelligent tukasoma kabisa to agaike university. Yes, there is no problem. We create university ndio. Oirande gocha bona abuate chipesa, abuate gari na ndetali yemo. Never. Okay. Bona arafu aje ngocha akore ngaki ngabono musio bono igacheta gasoa uruminati kosino uruminati bakare kuwa nasiga kare ko yore chipesa ejo. Ngaikuare ngai, ngaikuare ngeli binako soma gotira. Ngaya kuarengeri ochieri omaga sokoro tebinga naki ngabono yero tuarire ngero ochire kanisa fulani ngaikuarengaje seles kupemberezi wara sikusorori hata sikwebereri. Okay, tumanye gochega gakitali bobe mama ugatebunga kitulika mwarenge konywa maru nabairi bao nabasani bao gabo ugatebu gutulika. Tutaiti gutulika enugije tutaiti gutulika abande batulekire igoro baroji umaga swago tubekire ekererega ngaikuare ngai ngaikuarenge nkwari gutulika buna abande ngokwana mama gasaga teba ngankorogo koranga lero nincharoje. Okay, bono iga buno mongwano yocheta koye etingatigi akabuguri gosene eroni ohaka akande buya okulire bone tingatigi ne yaye. Ngabona renga yaruste chibesa akagole pikipiki ngayera ruste chibesa akagole pikipiki aje ngaikuarenge nkware kwa nayo buguli liyochero mayo swago tominaga Okay, nindo chenganya kolera more nga chai ngekiro nikomi ngaimu arenge mutari kurigeria abantu mwachorete abaterekite mwachorete bono ngo swat muri gutuliraga ngachibesa mwarire chinke ngaimu arenge mwari kurigeria abaterekite mwachorete bono ari mwoso wago tukorro munwe kabire ngachibesa bono tukuria ne chinke ngaimu ari. Okay, ngokwana mwama gasogo teba ngonkorogo ni ntwaroche nchega kitinkorochi mama nchega kitingo tegereti tata nayo ntegerete nayo ndoche straight sigwa pemberesi guora sigwa seroli never. Hallelujah. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando ya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wa Nuga Best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids,
prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate machine nde okubeka samari kao eyiko yarungiya igati yobokorera bunde obu bakubwatuka imenya gitarigiga iko bakwigura kera rituko ochakera chinse 11 mambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuke miyomo chubo songo ase nyumba ya Ouru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu nja samarieta ngoro kwanongaki anarwaleta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigio bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira rituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira nda manga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi ni wetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kotanga mbuya kubwa kubwenia Hazina City Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga anniversary na yenda mangamna mono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chi tent ebirogo decoration lighting chi carpet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba Christmas number 0721217817 Hazina City Events. This is a surety. Eduka ya Sha Ceramics nigo ebwate ebintu ebiye byekerero ebyokoneria asiri gulirigia mbabwate chi tile ao chi chirange ao ne chi size ao chi power tool chi loka chi mirangu gose chi doa locks mbabwate chi marble naboigo chi granite mbabwate chi rangi ao naboigo chi skin coat mbabwate chi MDF boards naboigo mbabwate chi choo ni chi accessory chi choo mbabwate chi kitchen sink naboigo mbabwate emerango yo ere semi solid naboigo emerango eria solid mbabwate deformed bars naboigo mbabwate chi tangi chi machi chi size ao mbabwate chi cabinet chi ceiling board mbabwate wall to wall carpets mbabwate chi shower ni chi instant shower karo mbabwate chi bathtubs chi size ne chi type ao mbabwate ebirobu ose mbabwate lighting chi type ao mbabwate chi gypsum board mbabwate chi channel mbabwate chi simiti amabati chi square tube chi size ao nebirengo ao incho Sha Ceramics bwenyorere asiri gulirigia asamange bakresimese number 0703943972 ajirira gocha aseduka yabere Gansons Plaza angana Quickmart Kisi opposite Mucha Place.
Company ya Falcon Bonno nigo igukorereria amangana matununto asamatao aye umureme nigo bonno bakoretere embusuro y'ikibando eyo ya ETG M601 eyo ikwama asegeka cy'amatuko emiye muna 25 wika emiye muna 30 oka bandega nigo iguichuye buya asekemba gyonsi nabo igo ekobo buya amasakara kugunda na nigo teriko igwa uburuire bw'ikibando betani gutegwa uburuire teriko ratabicondo bwege company ni bakoretere ubuyu bubusimeka ebimeri bwa Kaino Music ububumentre NPK ubusyarira kikiro 50 nebere yuka aseka bwato boyo bunde bwa top dressing bukoro kwa Kaino Plus S ubu nigo butumeka ubuyo kikilo 50 nebere nesano chuka aseka ubonigo bokurenda ebimeri niriro ryao ebyamentaliga kubwa aburi tangani company ga nibwate ubuye wa Kaino Plus Gromax ubu bwate potassium salva naboigo calcium urasiarere ebimeri byo binde byonse munabono amatunda onsi echae obori tibando chingende emesi ekawana bimeri bindi byonse ayugusimeka asiriruba ryiguse ubuyo buiga nigobore ase kilo 10 igobogotoka ase eduka yokonya ebimeri nechinyeke erange nasore bakire simi ase namba 0788000028 gosem 0705725735. JMAP Preparatory School ni school y'umano abwene takwirikia na gusoma chinga kichiga school yekerero erosire ekerero naborokia banchire ni wizara y'ikiseme imeyensi ya Kenya school yeganigo ibwate kurwa class ya play group goika grade ya kane mbabwate ebirasi bisaine nkwegeria bare guhitania masomo akawaida kwegeria bare French, sign language, music, chess, drama, dancing. Wasibiringo baika asenga kiga ni binationals egatiga isaina sabagutinira indagara across kwa asachenire kegama babwato bosombi ibweskoro ebirengo by'uburendi eburigoro egekogero umwano akubeke kyara omanyigoswa naboigo ekaragosoka kurwa seskureyo dikya umwano aseskurega erasumuchie obosungu ensema ya jogo Aria Saint Marks Simia number 0726732322 JMAP Preparatory School Jishinde Mushinde. Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza ya Anchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate boomerang ayuare aye chigage 30 asama mabati ali aye chigage 25 babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat
MRM niko babwate lifestyle ayogo chana Roman Jinko nabo igo web design babwate igani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue nabo igo na green obutambe bwe mabwate iga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi bwo igo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate iga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo guchani warrant nabo igo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Alright, so mwanchumule, welcome back. Karibu hasumuru wetu nande bono mambia tukunyo kusangamo. Before tugende asumu tumukutu wata inga kwa tulega nere Benada Nyamwaro. Tukuligira magana ye siasa kegema akeroro nguragusi rokorekana gutuara chinsemo chiebiyama ayonsi bono mambia. Good morning. Karibu sana. Karibu kusangamo nere ndoche Benada Nyamwaro no ale in the house. Bono mambia kingi chumulirali. Ayigendera kutukwa nirali semishandao Getembe TV ensemeli ya YouTube Getembe TV ensemeli ya Facebook na bigo asi na bachiti studio unabotambe ujumbe ya gicha sobonge 0741583878 na bigo 0726447367 bunabotambe netuani ya Getembe Tirida. Yes. Naona bwana Nyamwaro amefika ndani ya studio na ndio mwana awite shooting ya sana ga rambiya rumeta barai na wako baiga na boko rumurai barai na wako baiga so karibu sana Nyamwaro sa studio. Yes, ase kwaro nsembie skabwe mukasoro waseno kugenda skamu gasokoranga ngose nyentolera sana. Karibu sana. Nilibera ndiro libere. Aya. Karibu sana ni note osangelo mwancho kurigera wigo motigereri erieteri yao na wigo anake inkikiri okora. Litangani nkoiraniria ngambia muno ase ng'encho ya Getembe yaito ase ogotwaribaga eria kabiri ase emirimo mokora yo minto Nsaligo no yo minto Matilda koretera abantu baitu obumanyi igoro ya ng'aki obugima bugendereta ase amagenderero ase siasa na ebintu binde byonse maritane nkuru kwa Benard Nyamwaro igongo kora na Judy Africa ndo director corporate communications na ndende self-made political analyst. Self-made. Correct. No, I love the introduction, but self-made political analyzer. Yes. Lakini Nyamwaro maite Nyamwaro asumontoli okina boni ganero tama Nyamwaro obeira se siasa na ando obiri nili ogirika soka na siasa. Lero kiko mwanchumule bono mambia tuko bolia usikulira kwa CTV ago asibali mura sis cleaner noje tuko na magana diminishing ODM political space in Kisii katukwa nera magana yu mwanchumule wana motegrali nga bono chama ya ODM andake ne nikabwateli bagusiga agosi Benard Nyamwaro ali gango tera magana yonsi asinjira bene kiguma emabya bono tucha kabere kiguma asi ingana yo musangirikano bo ODM okolekana bwango sana ase shere yo guchingira chama ya ODM
kurawone Laila Odinga asigis igusi ine was it necessary ela soma yale kobo it was not necessary. Yes. Yani nja wenerete. Yes. Asike gusiye kiere ya wenerete onsari gumu. Anyway, yeah. Asike nji sababu chinyingi. Nambe yemo ekiama ya ODM igogia chagetwe 2006. Yes. Na omo director strategy and communications na politics igarekoro kwa Emeritus Omariba Ongwae OGW na rolengoro olengo mo director 2006 igo 2005 issue ye referendum ye constitution ya Kodriki ya achire so omoga koria kabe kwororo agatumia obo ngaini bwaye nechisemia bwate akorete ase a government kerarenge TSC egachaka arenda akagenderera ODM egakore gentu gekorunga egasarara ekero ya sarari garasarara mono gusi usie kamanya korukwa a stronghold in 2007 mwaka bujiri wibere megwanze nebiri Kisii County na Nyamira County ekamanya konyora abajumbe tali aba MC tali aba councillor kyakaro nyantura etie kwende katiba ekanyora abajumbe bonzi korusi ekarokwa a stronghold ya ODM Kisii koru 2012 2017 2022 egachaka kwanza koira nainse. Yes. Egento gekoru kwamboli ali boli kwamboli yo mintuli koru kwanga nja wenerete ODM wakore anniversary Kisii yaya asengencho yaki ekero twachite tukakora omukataba talinche ingo kwa na general ekero mukataba okorwa o broad based government opposition as Raila Amolo Odinga ore ODM Kisii Nyamira ere stronghold yaye akaimokia abantu barenga atano bane kaleta Pio Wandai Junet Mohamed Oparanya akaleta Isa Kasan akaleta na umuzibati okorukwa Oduor akabe attorney general abagusi bagaichana bakebolia ekero twikire omwerio inki batare koera no mugakoyo okorukwa Emeritus Ongwa orengo ODM nero gereto ODM ekabagusi inki batare ko mwerekero kyobo waziri igo gusi ekaba segregated ekaba separated korwa ODM eli akabere in 2002 omuga nyachaga tenekero kyo rais. Yes. Agara tenekero kyo rais twabwate for the people tugatwara nak tukamana gotwara Kano omuga koyo okorukura Raila Amolo Odinga agabeke nsemo omuga kokorukwa Simon Nyachai bakaigwanana akanyore giatagete ekero boko kamambia agatekele omuntu mungao omugusi agachaka kwerengereri oinyole in that time the sitting president okorukwa William Samoei Ruto na akire nsara bugirango inkia wakirwe nsara bugirango ekiagara bachirororo bachire kuburukania ebintu mbatagete egento gekorukwa kende gionzi goetania amangana akorukwa ODM bugirango seito mate giga ekero kyo musikeruto kegatigararia ege koroto kya gatigara agakwensara egetingiro akagenda tima ndingana kiye kogera ensareri nere kogera Ruto ategerere Raila Amolo Odinga ntokonye kauno mugusi nale goteba omugusi has made a decision from 2002 ekero Raila Amolo Odinga angete gotenenia na koendos his excellency Simon Nyachai for presidency omugusi obeire gako na kwerengereri sana jusi na jakisi agatebanga omugusi negesa kwegeke takonyara koba a president timanye tinga nanchenka bolia na bande ba mintonga ki igo ekero omonto korukwa a president wikerwe asegesa kukere kenene. The constitution is very clear. Monto de wensi na eno saligo my sister Matilda
ng'onye nyasaye okorangeirie okoire obomanyi igoro y'oborai yes nobwate oboronge bwokogenda otekele your interest ase okora abantu baitu ba Kenya irrespective of ngesa kukiokorwa n'emyaka erengo obwate lakini rende goikebe 18 gochiararia gochigoro abantu bao ng'akibare mbotachiri kiobwate ebimbiri korigererwa ne katiba ya Kenya ase presidential candidature igo rero Matilda nabako cha atenene naenda iwe kerogo korengana na emeswada na policies abwata so gonchoriria amagenderero obomenyi na obogima bwa Kenya rero nsarigo nabo gotenena as a presidential candidate as long as you have a qualification no bwate a degree ayande igakuru kwa history yes amangane chibese of course as a strategy ngo charo lakini Raila Amolo Odinga agachaga agatebanga omugusi no monto moke takonyara gusaba ekerogo waigure nande bona abantu baitu bakuburinga ki aye no bwate chi county chikorokwa Siaya Homa Bay Kisumu na Siaya na Migori nkwanya kobe president twago supportiri koru 2006 paka rero elio mwaka oita ngakiogo chakorama abagusi ngamba bwate numbers abagusi bagachenchia Matilda Minto Onsarigo Minto bagachenchia kerengererio ekera Kenya bateba after abana ba GNZ bajire street bago agitate for liberation and change of this country leadership bagateba ndio muntu tubwate Matia Matiang'i did not declare his presidency. He was declared by the GNCs. Bagateba oyonere to koraki tutake tutajikura. Asenge nchi yake ya past his record. So again tegeke anniversary. Akero to chikuligira mangana mange go chime. Nkiabwendere to kobagusi ekiabwendere kegenda Homa Bay ekiagara omugako Gladys Wanga na ewe meremu. Omo president oiriro almost 20 billion Homa Bay kosekebe kusiaya kosebekebe kumigori ekiagara abuno abarai baru bakuru ku CS monto Raila Amolo Odinga ase broad based government monto tayabegete nonye no mwabusi korukisi ase broad based government ekero togukwanirengane yo gose o anniversary ya korekana terit kore Juma andake omoyigo ikire gokorekana watebirenga tobonete gokorekana gosebu yambware ngorore kore tugusi lakini bono ikire gokorekana ngonyorete ngogeneti gose effects chae impinto kibitigarete gusi bono gesa event ga yakorekanete omonto lose it without fear of contradiction abantu mbabere bachetega umugabana Barasa na umugabana Kisi umugabana wanga umugabana Kisi nero renge host ekere bitage biri bigo korekana nande ndata ko very clear and I will give you a audio nare kurubone mahate sirali nkabugori abangina aria asakurukunga nyachenge bagantebia etwa tujibezeri bwe yemeyemo na embure yari go to that day in the morning bagatebanga nonyene rire ndi gwetibuya. That is the statement yabangina bali omugavana lost. Why? It is a natural Matilda Minto na Onsarigo Minto gaiga inu your political hosts ekeroko rumugavana abwate function ebirogo bikorutwa omugavana lost Raila lost ekero yeikeire igo. What is the effect? Abantu baitu bagusi batebire yaya omwana ito bwanchiru Kenya okuruku Fredo Kengo Matiang'i ekera nchiru Kenya igongi kitubwante gokora yaya intubuno mugusi abakenya bande batuburirie tobaye omwana ito achikora ayense oise kurigereria kero omugavana Kisi musike Simbarat a brother and our son amajeti goteria sinini asoenge guime yogo tebanga tabaise kuigwa ngariga digasha gochira mwanye kagocha rori goika ebintu bibangu boronge abagusi bakemurungani ekoro emurungania
rituko rikobwati omusike gavana akaretaliate the statement Matilda Omito agateba yaya I'm supporting Matiang'i egwebwere Kenya ne ya Matiang'i so ali stadium ekero birogo byarutwa omusike Raila Amolo Odinga oyo invited friends relatives colleagues senior politicians including Kalonzo Musyoka oyo rangeretie press statement akabarangeria inwe muri in the press akabateba tindigo chio na tuli irube na sangetie bashero office ngangenda ororo tindigo chio ikiagera kende nkeyo twanyorire na mugusiyo saligo minto na Matilda Minto kende nkeyo yanyorire oinyore abantu bajiete stadium once ebale ko igori bweyemo ekera bachiororo for the good and the solidarity ya ODM Mbonsi banyorite Mbonsi P in solidarity because I have evidence inchengo kwa Natalie Getembe in solidarity with the governor Matomo governor is a respected person na ndo tomusike in his position yes tomusike na enda a deputy party leader kende yonsi akora is for the interest and the good ye a political party akora akorari gusa atenene kurwa yes ntuli kumupinga it is a political need so you see okay bona Benani Amwaro kiru kwananga andake igoro yenganiria yo mo governor gose yenganiri yo ya ODM aba balibonso bakiranete gali stadium you saying that they were given token guchororo authoritatively yes because I have recorded evidence. Why do you think when you're a token because it was a national it is not a national thing yes why do you think why do you think kwa na igoro ya token whatever it is not a national thing yes omugavana a position hold ne position yere yes ne a position you mugavana is not a small position yes and we must respect that position kwa hiyo tusike ekirugikyo ekaratu asikire ekirugikyo mugavana tumana gosika ekiago totebia ekiagera abagusi bakisi county eba akereto mugavana to the last man and a woman yes and a youth abo mugavana okisi wetera echama ya ODM ekero agendrete gokora ibintu ebigo omugavana igago koraigo egere aisanekie yes na arorekie ngana agendrete gokora emirimo ne chama ya mubegete office it is very unfortunate yes omosike kibagendi era agatenena agakana agateba we are exiting ngana nde tubwate omonto in fact kibagendi akorwani mugavana I'm sorry this is very clear agatebanga omusike kibandi agatebanga egararangiri wase press agatebanga binte binche tindigocha ekiagara oyoto kora nere igala se chama ere week ere a coalition ya broad based government omusike barongo mangana ya gara se mainstream media asimure omusike barongo agatebanga ntogo chio ikiagara yarorekanire kisi is drifting away yagendere weseberania ose kuyongora buya lidalika gusi kuyongora koruase ekiamagia ODM ekiagera nkera ikirania amaganio yomugusi omosike barongo I quote his statement so nale goteba iga omosike simbarat muna deputy party leader wika arenge nando mugavana or elected nekiamagia ODM wika arenge go ensure nga anniversary ya ODM ya ikiranire so he was to mobilize abantu abange nande nakiako mobilize na atumire ribwe ya mukiro monto ekomoreta nande muire ninka is called facilitation it is not wrong in any given political outfit or event it is not wrong lakini rende keroba ikamaria nkwaro cha abantu bagachange all of a sudden omugabana agachaka gotebanga ayobo muroria ebiashara ebintu bimanyete tokorete biashara ebigaiga ayetiga waigure akabakani lakini because of a euphoria Matiang'i euphoria ega change the narrative ekero omosike Raila Amolo Odinga bwenderete gocha kubutora ekek yoko celebrate gose ogo chengera emyaka 20 ya ODM yabeire agatebwa gutocha
ayasarikire. Do you think ogocha kuri go se emuyigo igakorekana n'abarayi bagusiko bagaiga at the very day Jubilee Bati yabwate amanganalia ya national delegation alichinsa mochia jo club ime ya Ngong Nairobi? What do you think? Why the same day? You see, osaligo mindo na Matilda. Yes. Oroche Kenya. Yes. Obo science boro bwa siasa. Obo science bwa siasa. Yes. Ngakitogo kora. Tuonchole birengera libya abantu Korwe Stadium ekiagera ntubwate a hopeful front runner presidential candidate okoroku Fred Matiang'i. Fred Matiang'i is not a member ya Jubilee. Yes. Alright? Lakini igare a friend ya a part leader ya Jubilee, a former president, a boss yaye. Russia National Delegates Conference abanda batangazira anniversary tutware National Delegates Conference turuwe birengera libyeito. It was a diversionary tactic korusia abantu kore abakenya korengeraria anniversary eyo yarenge go chikoba presumptuous ebe huge ebe humongous egere ebwate mateka abakenya so bagake strategy etogotwara egento gekorokwa APG go say a National Delegates Council. That is why Matiang'i being not a member of Jubilee tairi bagari okwan nonyene dakika yet Jubilee gemo bwata senkoro buna a presidential hopeful as the coming 2027 general elections. Mbio mwana sana. Asichi event ichiga isa tuchiarengeri tukerio. Ntwabate ya Jubilee, ntwabate ya PLP, ya Martha Karua, na poiko ntwabate yiga ya ODM igase gitiki ya Gusii Stadium. Anake nereri acha agiti ntangani. Guse nereri ya bwate ngari tukeriga maene ntuchiko tuara umuyiga asegete na asegete. Na poiko echiga chinde Gusii ngakia togete ngachonsisa tuchianyare gokoreka na ritukerimo. Ekoro kwanga. Obu science. Political Scientology. Elia muedro yo. Scientology. Yes. Yo minto saligo na Matilda. Yes. You see, let me tell you, there are dynamics. Yani, ebintu mbiro robigo korekana ase ulingo wa kisiasa. Na siasa ye na kibate bete ntubese ko yibeka senkoro. Bono erine strategy a plan umuroberio obangetwe ODM mbaso a broad based government mbaye tigusikende yons bakaleta Opiyo Wandayi bakaleta umuntu ukuru kwa Junet Mohamed bakaleta Oduor bakaleta Obaranya bakaleta Hassan Joho abakusimba ikende kubasikwa bantaba aye Martha Karua genda tebanga ki dikagochi ORPP. Yes. Office of the Registrar of Political Parties. Yes. Bali ikere batebi tutwatwalire imagine tutakete gutwara gentu kiye a delegation yaitu. Aye Jubilee mata you are the former president nainde aye Jeremiah Kioni the Secretary General egenteke we Catholic ringi tokora. So eri yarenge Matilda Minto a diversionary tactic to change the mindset yaba Kenya korwa Gusii Stadium as ODM ere elinde terore kana nga nere popular in Kisii. Mbuya mono sana umugavana Paul Simbarati otepire no nyenere Matiang'i project yae nigamu begete vosio asengro ngumanogo na babu narabe nero yu ngomusirare at the same time nere ogendrete wakira ekoko ODM nande okay nare deputy party leader ikyo takonyara ko wetanga kote mari buchesa chikadibire at the same time nenyare kane. You see Matilda umugabana ekero echiro ya yiga ya sambo inkonko inyorie ekere echiro ya yabangina babo kamambi basangi ngachingeni chiabo batubete na makaratasi chiayi lakini nji itali jiyete ozaligo minto chikobekwe esani chituragire chitayopi baka lose property umugabana agacha gukora statement yororo. Information has it
yani I quote, don't misquote me. Agatebwa twaiguli no bwate function in Kisii. Ayebono kania umugako korukwa Gachagua tabaisa kororekana. Ekera kwa negentike. Abagusi bakarant bakararamika bakemurungania ase media yonsipi. Advisory yo mugavana ega converge the following night. Kamatebi twarigereirie egenteke ngo go affect kere. The following day umugavana akabanga akarangiria a press akaretaliate the statement ya Gachagua gukani Gachagua tachararia Kisii. It is said nga omugavana is on check on issues of corruption. So Goika agenda ase ato the line ye serikali yeri. Evidence nero? It is said, it is alleged, the best term, ego kwanikana. Ekero yaba igo, omugavana orosirie delegation kuru Kisii kuji Nairobi. Baba, Onsaligo, Ominto, na Matilda, ntubwate cancer center. Ekwamete. Office, the executive office of the governor, ya erire, ekoba funded nechibes yangu, chi county government. Omugavana omeki sure nga, ekwende ya negenderere. Lakini, chi project ya chakire telimo. Cancer center korataki, iraire. Pare yega abantu baku kurusoti kurudaraja moja mpaka Kablong. Omugavana akaimokia aba MC akabaira Nairobi. Ekarabaira Nairobi abagusi bakagechiku bagateba abo bachikuyobosi. Ribori kwamburia. Nkorira niringoteba iga. Omugavana oito no mwana oromungaini nande orumuya. Nande ore egogeta. Lakini yago chiesa chipara ibe. Bagoteba mbio za sakafuni uishia ukingoni. Wana Matilda Minto. Ngenjo teri. Lero iga inche. Ngabere. Aso kwa nalinganeli. Mausaligo Minto. Mbwate Matilda. Nande mbwate Jenny. Nko batebi ngani nungo koraki? Nganjiti. Oyo amugo ikakoraki? Aumie. Uikaumie. Epare liyo mugavana akogenda. Tiliengia. Omugavana agakogenda asengencho ya asugumire na a broad-based government ne patinga you are a deputy party leader ya ODM. Na abantu mbalete tamararamiko. Ayege ntokora tobere broad-based government. Tigango tebi abagusi. Onyonka talinga so mukutano. O seneta ya Kisii ODM elected. Kibaga ndi Anthony talinga so mukutano. Kitutu Judge South Member of Parliament. Patrick Kosero umujumbe borabo talinga so mukutano we anniversary. Omuntu okorokwa Daniel Manduku yali bali masaba. Umujumbe talinga so mukutano. Omuntu okorokwa Clive Gizairo Kitutu masaba talinga so mukutano. Oyino ODM. Omuntu okorokwa Obadia Barongo korwa gorende machoge barabo talinga mukutano. Ekero gusangia abajumbe ba ODM batayo no mugavana. Ase anniversary yo celebrate myaka 20 ninkigego gotebya chinchirichi umugavana akominyoka ibere ayemo wike koreki wika eumie igo Matilda Minto. What is the effect yo mugavana gotenena broad based yo gotenena asematiang iga gotenena asematiang ya sengencho abagusi batekaleire resolve batebirega intwe etwe tetwa ebare tibara wayuli era kera otogo kuno mwana ito ekiagara abakenya bakorereki bamwanchire nebinta akorete ekerarenga ase serikali ya Uhuru Kenyatta arenge interior and the coordination of government services agachaga agatoka akakonya abagusi baita mangana yabarimo agachaga akaigoreye lands registry aria agakora ebinto ga igaseitu akagenda gisukuru ekerarenga education agachenjie ebintu omwana oyintwe abakenya batumusabire nere tokora kitogo support bono elindo mugavana oito anyare koba gatiye nyanche mbaliri amone ndibe ntambe ekorokura DC goika abase broad based government na Raila Amolo Odinga na Ruto no mugusi okorokumatiangi na abagusi
lakini enchereye achire abagusibe murunganiri. And okay, on the same note, Bwana Bernard Nyamwaro, do you think we need to be fair for the governor kugenda mamiche bosi ya Yoruba resident to understand the governor right now no ara ne rumu governor ne president ya county na bo a president yense William Ruto, Daktari William Ruto. Do you think governor isi ko declare ko opposition kabisa na ande karase ne ruko gamba boni na ta ko sere bosi ya Ruto? The bosi ya ko kwa Raila Odinga. But the fact thing ne rumu governor, you know all governors are answerable to the president. No. All governors in the country are answerable on saligo minto to the electorate and the party. Na kiya kogera tubwate Political Parties Act egoteba iga. Oise kogenda mamincha nebirenga bye kiyama kiao gekobegete office omo MCA omo jumbe omo governor omo president igokoba impeached. You saw what happened wochase omo swati yogorugwangi mayaga ngagi yako nere ni nere ko Nyamira yes nominated UDA yes senator Gloria Oruoba. I'm sorry, I retract. Gloria Oruoba. Yes. Nkwarora ekera soeta sematiang buno mwana obo UDA gateba aye wachire na mamincha nebirengererio ebirenga bie kiama kya UDA tobwanere tikoba egentu gekorokwa omo senator agatugutu isiko until chifrakas chikasoa omugabano kisi igara answerable to the party eliye mubege office abwenderete kobeka ideals chiaye a support ideals chiaye ebirengera biaye ebirenga biaye gasi yaye meremo yaye amagani yaye na kiregentu akubwatia echama ya ODM ekorokwa manifesto ne ekatiba ya ODM gotatiga bono ga uchengiru oakirwe kianda aseyemo ngakia waku kianda osaliko minto abagusi bakisi county na bachorete umugabana lakini wetera ekiama kia ODM ekiama kengeruri egokubugoria korwa bosongo ekoire tabaka ekoire araria maate nyamarambe gose koire rugoro ikorongo ekiama nabo kenge ekenge emeri egokubugoria lakini ekerobugoiri mabu omonto ogera gwaso gwakane na uri no omokenya ukisi county effect nei omugabana ukisi igare atabananiri ekiagera omogusi general no mokisi county nigata gete birengera review mugabana bibera asimatia echama igeta getenga into twarosiri broad based government agenda neye we support the president na ndo support birengera ribiecha ebiechama bono omugabana agarutire indizare yani arutire ewime asiweje nene asinyirenga kya kwerusiororo iko finally oyo minto sarigo nare gotebanga the effect ya kotara se chinchire ibere cyo mugabana has affected his political career. See, ngorete te matiang ingotenete na matiang mugabana natene naga kwana igase amatanga yamo gosa se fangi amatanga barenge ase no ese kanisa agateba ekero mo sikema tiangi agosugumu Naruto umuntu mutanga ni getororo no mugabana simbarati kotena nere in solidarity lakini statement yarenge convince yomuguzi nga njetinda atuguta mwano itu in the other side ekera gukwana iko ekamininga igare na matia lakini all of a sudden agatebunga bono Rosie anniversary ya go celebrate 20 years of existence ya ODM party ekamotuguta inse ekagera akamobilize abantu abange bagenda araria stadium musaligo mintu so nari gotebanga omugabano itu nakorikaine okorikanigwe na interest isato echomo interest cyo mugusi omwakerete kura ko bomugabana interest cye chama interest cye party leader interest cye a president ikiagara is a coalition of broad based government omugusi otebiriga kenenge twanyorete cross broad based government ayo mugabana ntwago chorete gwetere chama cya ODM bono ya tigaira aso mugabana to decide. That is why nare kora to musike Anthony Kibagendi na go tebyo nsaligo minto na Matilda ngorete te
omonto okoroku Matiang'i Senator Onyonka ngo bagenda nere ngumbu korigia mobilization ya diaspora votes na funding no musiki Anthony Kibagendi omujumbo Kitutu cha South ingo ora oegererete Matiang'i ekera kuru ngumbu amini atara agenda ngumbu agofamigwa enyomba yaye no musiki governor. These three people are at different horizons. Nambe yemo mugavana bali gukwana no museneta. Namba ibere omuseneto omugava omujumbe Kibagendi oli barenge omusani imemono last year aso advocate for the party ideals mbali ne ebaita ina mache na manyinga lakini bonsi nabagusiba ito nande bakotebanga Matiang'i noyo ito iko kero tuligago bwana Nyamwaro umayete abara yobonsi na ba chama ya ODM kirukwanira omuske Kibagendi oyino ODM yes governor omonyene no murayo irecha ukiruga ODM yes bono senator no muntu bu ODM yes lakini bono ekirukurigelia obochori buli bwa content bwa ODM ga grassroots gusinga ki was it fair bora imbwale bochori bwa ODM grassroots elections imbwale ngo nande nginyolia abantu baitoiga nalenga sa secretariat executive secretariat yo omugavana Simbarati twalenga abantu kianda ekero ntutwale kominyokia ekero kyo mugavana Simbarati ekero twigeta sa korukunga menyinkwa etundu bali abantu ba presidential candidates presidential agents eba begetuna emeritus Ongwae bagasangi ngamba abete facilitated so inginale ngekoteba scenario yonsi pi ase by elections ya Kisii kende ngeyo nabenga bune by elections ya Kasipul abu ase governor ya Homa Bay Gladys Wanga abu ate interest aso mwana we a former politician the late lakini abantu ba Kasipul ebatagete gosena aroko okarwachika alijikakora kichikabunu lakini nende kero bochori ekero batembete gukora obochori bori oboke niko baga anyorete chikura 18,000 omwana obongondo were ekera kanyora chikura iki na kingo ye influence yo mo governor yes strictly oise koligereria competitors ba omwana o the late Ongondo were nigo bari goteba every time Gladys Wanga igabwate oyubune project and you know the circumstances just surrounded the death ya Ongondo were ngakiasiriti nekerasira oyo ko associate nere abantu bakarekana nga mbali bia ntikankwana iga ningi keire niri chama ya ODM Gusii na across the country koira na inse popularity yes Ochire Homa Bay very many times. Okogenda I will confirm. Google origereria nga ngo why could omokwere ndai wo director in government omogaka o Gladys Wanga akero abantu bande baro bare fairly competitive and the people complained. You Google and you'll get all this information. It is in the public domain. Omogako Gladys Wanga Matildo Minto akaiwekero abantu ba Homa Bay bakebuli igonto bwati muntu ndo somete wikekero kyarenge kogendararia abo Gladys Wanga who is the incumbent omo governor Kisii omo governor o Homa Bay nale goteba iga inki kyaretire okogwa kwa ODM in the country. Number 1 Opiyo Wandayi akaiwe kerogo baga saba chibes chikoro ku 12 billion koruase Africa Development Fund chikagenda Ralek asa mangana ya energy and electricity ekero tu abwate last year a function siaya ekoro kunga the Luo Cultural Festival akaimo kaga declare nga inchebuno mo CS energy nurtured through broad-based government. It is there. I have allocated 5.7 billion shillings out of 12 billion. Gochi 4 Luo counties. Aba Kenya bakaboria.
ntutoirete ODM nigere for the poor, the vulnerable, ego kora mangana ye equitably. Inki ye kogera 5.7 billion out of 12 billion. Igo chiba tikari tabu echikoro kwa 6.3 billion chibagwe as 47 counties. 5.7 billion went to Homa Bay, Siaya, Migori, and Kisumu. So what does that tell you? Omogusia kabori. Inki tuanyorete nothing. Na bakabira bande bakabori inki tuanyorete nothing. ODM started exhibiting, sorry aso kwanege zongo bono eke gusingo chikiri kiambacha mungabiri egachaka koro kiembuembe yobonche ogweta kera gochi asege sakukiabo. Okay, bwana Nyamwaro, thank you. Wikiragao yatukuwa na ODM bono Kisii Guse region ODM never space tebuati aseki ngarabu kwa mboliko wasina ningi kera yore ODM imeagusi kera yore kende nkeyo ekiagera tekoboka inki ODM ya wera osaligo minto inki ODM Matildo Minto eta yoyerwe ebe number 1 resource allocation ekero eserikali ekora resource allocation ekorwe bintu gochia sabantu ile mwente gokora equitably etali korigeligesa kukende yons eserikali ya broad based government na Raila ya imokire ya oro kiringa abagere ekero korigelie metandao abantu babwate senior positions in government abantu ba Rift Valley in general, because we have Kalenjins, Nandi, Tugen, tubwata banda once na bairwe ebirege binene okorole list botande igo ntubwate ndokorokwa human resource na financial resources. Financial resources chibase chiachire omo president asenge nchiba roseti okobwatana akaira 500 billion shillings Homa Bay akaira 2.2 billion Siaya mumoroche mwarara agacha Migori many times ochire Kisumu oigoire gento gekorokwa fish preservation depot akaira billion yororo. When you compare Nechi County chinde na Gusii ODM te koboka te koyorwa ngonya ndiyale koyoru anga Raila Amolo Odinga obwate foundation yeyu fighting for the space ya abataka okora justice ya korekanire transparency accountability na equity ya koena nebinto bikorwa se serikali arenge gocha with that bravery ya 1970 something ekero abwate twe ere nomuske emeritus council oyo minto agree abonyorengo are gocha Kisii atebenga gusiabu nongocha nande no anniversary yeko korekana achate bya bagusinga nimbwate plan yeino emuri bwango na inwa Magusii mwaira ngora na kwani ne president so te koyo to koyo te koyo. Your point is this, that ODM Gusii teyo na ande te kobo kalina na ande te kobo kalina abara ibare me ODM me agusinga ibarachi ebara. Now Matilda, what we do is this, yes. Onchobolenga ntumyoke umutumukomo sinini tonyora mangana mayese semuli FM toira naga igato kweli baga kwane na mangana Nyamwara kweli otabinga ine. Do you think as a dear viewer nayo tegera tabono mambia nga echame ya ODM na Nyamwara kotebanga bono ya Gusii, do you think that despite the fact nga ndino mu governor bu county ya Kisii nere omurai ase chame yo oire kirogo gali ekenere ine? What is your views koira nturasembio tuskatwe chele ine tuani. Twatire kumama ine twatire
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iryabantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie ochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri g'obusongo eyuerange n'eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere ange n'ebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Company ya Falcon bonno nigo egukorereria amangana matununto asamatao aye umureme nigo bonno bakoretere embusuro y'ikibando eyo ya ETG M601 eyo ekwama asegeka cyamatuko emiye mona 25 wika emiye mona 30 oka bandega nigo eguichuriye buya asekemba gyonsi nabo igo ekobo buya amasakara teriko kunda na nigo teriko igwa oburuire bw'ekibando betanigo terigwa oburuire teriko ratabichondo bwege company ni bakoretere obuyu busimeka ebimeri bwa Kaino Music obubumentre NPK obusyarira chikiro 50 nebere yuka aseka bwato boyo bunde bwa top dressing bukoro kwa Kaino Plus S ubu nigo gutumeka oboyo chikilo 50 nebire nesano chuka aseka ubu nigo bukurenda ebimeri niriro ryao ebyamentaliga kubwa aburi tangani company ega nibwate oboyo wa Kaino Plus Gromax ubu bwate potassium salva naboigo calcium urasiarere ebimeri byo binde byonse munabono amatunda onsi echae bori tibando chingende emesie ekawana bimeri binde byonse ayugusimeka asiriroba ryeguse obuyo buiga nigobore ase chikilo 10 igobogotoka ase eduka yokonya ebimeri nechinyeke erangi nasore bakire simi ase namba 0788000028 gosem 0705 725-735. Eduka ya Sha Ceramics nigo ebwate ebintu ebiye byekerero ebyokoneria asiri guririgia mbabwate chi tile ao chi chirangi ao ne chi size ao chi power tool chi loka chi mirangu gose chi doa locks mbabwate chi marble naboigo chi granite mbabwate chi rangi ao naboigo chi skin coat mbabwate chi MDF boards naboigo mbabwate chi cho ni chi accessory chi cho
mbabwate chi kitchen sink nabo igo mbabwate emirango iyo ere semi solid nabo igo emirango eriya solid mbabwate deformed bar Boigo mbabwate chitangi ichama chichi size ao mbabwate chi cabinet chi ceiling board mbabwate wall to wall carpets mbabwate chi shower ni chi instant shower karo mbabwate chi bathtubs chichi size ne chi type ao mbabwate ebirobu usembabwate lighting chichi type ao mbabwate chi gypsum board mbabwate chi channel mbabwate chi semiti amabati chi square tube chichi size ao nebirengo ao incho sha ceramics bwenyorere asirigulirigeya asamange bakresimese number 0703943972 ajirago cha aseduka yabere Kansas Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando ao ya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseraniria amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best ni gobole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange boigo mbabwate mashine nde okubeka samalikao eyo kuyarungeya egati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitaligiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 Chambagaroba Nuga Best nigo bago tukemiyo muchobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene kuruchinsa mu kire cya Kisi Kisumu nja samarieta ngoro kwanongaki ana arwareta marwaire aramange nkagenda chinyagitari ao korigyo bogwenia egere mbwene chinyagitari narete ne chinyinge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbeti nkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashughulikerwa nkabango cha kila rituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinji abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yarengo mubero ne ntamanyete na wenete asamange bakirisi nigwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia JMAP Preparatory School ni school y'umano abwene kwirikia na gusoma chinga cyekiga school yekerero erosire ekerero naborokia banchire ni wizara y'ikiseme imeyensi ya Kenya school eganigo ibwate kurwa class ya play group goika grade ya kane mbabwate ebirasi bisaine nkwegeria bare guhetania masomo akawaida kwegeria bare French, sign language, music, chess, drama, dancing, abwasi
Biringo baika asenga kiga ni bien nationals egetiga isaina sebagutinira endagera across kwa asachenire kegama babuato bosombi bweskoro ebirengo byoburendi eburigoro egekogero umwano akubeke kyara omanyigoswa naboigo ekerago soka kurwa seskureyo dikya umwano aseskurega erasomuchie obosongo ensema ya jogo Aria Saint Marks bakere Miasi number 0726732322 JMAP Preparatory School Jishinde Mushinde. Isiko yabise nabona botambe ni tokunyaraka batwarigereria abarayi ao kuseba bateli bagalia bene kwa muno asaro ngora gusi twanyaraka batokogenda isiko yabisi twekaransa isiko yabisi twakwanira isiko yabisi abera in fact Bugirango nere ntangani yo succeed the unity of opposition ine indi Bible twe ya nyimbo ile 1945 mutinyo gatano kitari 13 nkai Bible letwe seitere bobas boitangare sub county nara ryaya bakolire asemermo yabo kumaena gwanya sa embolinga chipahara chiane nche by the time nkoruororo konyana igoire chipahara kisi county otabare eyamate yabo nereri abana bane no bale emirimo bale abandi no bale Kenya iga babere na abandi badatungu bale ayo bakorire na yande amange. They all came to campaign for me. Because the unity opposition started in Sub-Saharan Mugrango. And that's the dream I want to have and play it back with these coming elections so that children can gain with na agaro tu alenga bake nyorete ntwara esire tokatabu nga matego itiro musongo neke mane nabo koira na maege distance gete entambe kwa minyoka bono liliago jana na mate short chiri ogotoma echire chinduru bono mate agosuka ogotigire goli kwa nyonzi bagacha sende bali mu abasongo bagantebi organize this strike minute school captain ndo tware principal ndo jinga na iseni. You know what I told them? In Form 6 in the morning, I want to be a principal. Tota idio choko kare ruwe bata itoko banga kare. Yani abasongo matagere mboga ambega iga nkoro mwabiri ko nanga sengijaro mwabirika. No way. Na niko kwali gotero se timu yawe yatabanga ngwaye no musaja ko musaja boli. Bona yuro nago tebi ebintu ebyonse nago tebi korugese nanse ko tebi nakinete gocha na visa ino toko iwanga ino musaja ko musaja boli tomocha gosoncha isko yabisi Miagetemba Television na Harun Ototo. Alright, welcome back. Mwanchumuliringa kitu sangamo nyuma yumu tumokomoke karibu nanda sembio tukusangamo na Bernard Nyambwaro aigase studio mumanyibuge siasa bono mambia kuyulinga bikira mangana yu anamono tukuli ligoro yili bagali chama ya ODM kirotu aranga ebionsi bya kolekana nyuma ya ODM kolekana anakenga bono ligo ya rusiri chinguru chinene aigaso mo chobos okisi go sasensemo ya gusi bali mo tulikira ujumbe aliyensemo ya SMS agotebenga agakrotenga David Onyancha. Good morning on Sadigo Matirure na omogeni ase studio chama ya ODM irane sobo ntuyiganiti agoteba gaiga irona ombuna bwakire bya
gaki omugavano ito ali ndembi musamba ayirane ase abagusibaganeti. Okay, yujumbe jirega nyingi sana ikirokora nga keep writing and sending with us number 0741583878 na wigo ayo mwenyene 0726447367 yujumbe chao chicha sobonge kama gabo mambia na bana ndo tuwa kiresibi otobirengalinga. Do you think bono ayikolenganili bagali yao nyamware rata banga ODM bontiyo gusi ayuchiri baga ali chama ya ODM licha kwamba nga ingakiemo asobo cheliwe tete nigo ya iretaba jumbe bonsipi korusi ase bunge ide di baga ndiroro tukwane ngumo nchumuligeno mategerali na onye ndiyo. Why do you thinking about tibaga nyamwaro ekero ntrabugulisi micho mategerali beri sato iga obono uikresa hai katukwanera liberera lia siasa gusi ne biama gusino muntu liberera lia siasa ekubwati nkerengoki ubugavana ubu president ubujumbe usenate women tujake kuru ubu president ubu president no muntu talipati ubugavana no muntu talipati chama gusine bwate chama Kenya Social Congress matiangie bwente kubuguria yero siebe UPA oroje bono eri na babu yondalia mheshimiwa kurwalia Nyaribo eraire ebyama binde buna ebyama bya Ford people byarweta PDP byama ebimbiyo warori narora a coalition inja korwa yebyama getiga byagusi coalition yitera twara omunguso kuse ogukuna impact abantu baitu egere matiangia yitumeke na bajumbe na abonsi bibakori yibirwa as a political space. So as a kisi it is about personality ayaningo lidangani ngagyo kwa na matiangi igo aye ngagyo kwa na matiangi so anya go kwa na matiangi bobe kiaonge koletiki nkeyo ayino mangana ago gusina mangana mugusi aina mangana yo mugusi. In fact rero iga ndate go tebiga ba muramba lebeji pigipigi bozongalia bakobera aliange ne stage ya kugenda ema ritukeri ODM ya bwate anniversary igo baikara staria naba muraba liyo mate banje to ODM mono aba muraba spebeji pigipigi banje taba banje to ODM mono no mugaba na simbarasi asingichi chama na issues ODM wa address lakini no mate ngali tukerio mumuro pigipigi tayo sugete akagendera gukora bosombi bwa ego ikira rero ninki igego gotebinga gusiri tangani tali echama mugusita lengeretinga ngai ayo mujumbo gochikoba echama ya ekoro ku Fred Okengo Matiang'i Kile mwanchu mwere bono mambia sanga gono itubo no mambia asese muri mtandao bena gutulikira ujumbe kero kwa na intuka igatra manyanga birenga byaga nga kisiasa usibono katukwanira echame iga yarolekana andake buturon korolekana galia ekura wonere Raila Amolo Odinga nibwatali baga imyakisi. What do you think? Getembe, hello. Good morning. Getembe. Morali ngakibuga kire. Kiete sera tambiyole. Biande. Oyole wisi gonde chinse moja nyamira bogichora. Karibu sana bagichora baito babokirabia. Abagichora babogete. Echama ya ODM teya na ende ntokonye taka. Kai inki. ODM bono magaruri kuna aitwe binta karoli soba kana ko gainoro je babo timosire na bubale ngaba. Yes. Ena bende bono ndo takali na Matiang'i ntu abana inchito. Ndo takali na Matiang'i. Ta korora. Kai. The stadium ari. Yes. The stadium abu nona ale. Ebe se yari ko gwegweli. Kai, igon kwetu. Chibese kutumia. Chibese kutumia. Ngirane li gon kwetu ai. Ebe se ne rondi ete ko teje onkolie kule ro Matiang'i. Igon menya mwaro tanga ine retine li kwetu. Na bachi ali igo. Confirmed sir. Thank you. Thank you. Asante sana. Getembe, hello. Madida bona ko iguli. Confirm. Hello. Yes. Buya. Bwakire buya. Teburi onseniko. Mbiamono sana tata mbiyule meja. Ndabya kabisa. Ngaki abantu ba Muruga. Muruga mbira ndapaya. Karibu sana munda. Uma tendo keneke. Kami yo pia mutonya ko tabera ondie. Ngi kiabe kebe.
ma tontwanya je to kabona ti mota kondusio dia akibona to ngo mga koyo ibinta ka go re sto go mate na timo tuona re chama ya utiam ko jamira ka jana ngo mutwasi yo monene asa mabagaya sa ka ko ande timo tugo Boni no mo to wato go ki mirgoni ga boni chama to wato ya matyan boni kumagia sa de chupirime to mo sato to na korwo Biringario wananchi kiongere mwancho mategrali. Good morning. Getembe hello. Kiago omotegrali nkireke kigema mbia bono na hata nkubuli iberi sato yenye sana alafu baadaye ngira na somo geni utoga katugo crown na manganunsi. Good morning. Etuwani hello. Hello Getembe. Hello Getembe. Ene umurakera kurujiri jiro. Ayo mwenye gitari ya mbiole. Mbuyande kende nge kia utoroje bagaitu na bichagera undigete. Aha. Taji ko mwake ne ngakieri bari ko rwanere chamo yandari ko tabwaji bo sando kia muteyo. Kai. Iko mpaka nyari bari mwakandi. Mbai bijara gaitu taji na mama mwake na mulelie kala etu ebiro. All right, asante. Getembe hello. Good morning. Hello Getembe. Getembe hello. Yes. Joseph. Hey, Joseph ni matale express kumambikina ko wata. Karibu sana. Yele bantu ba South mbiye mule. Abantu ga tole bijaga South kinale ko tebaiga. Yes. Ni fa kya me kya o diemu iroto agianje saidi na inda karokana ngo mugusina agianje te. Yes. Lakini kero ko ye ko ma nga banyenda kabise kya me kyomba tuanje ti impali ko ba mona inte into na ko kuitinde kororo. Iba tu me toro bona inde karo ko nonye esa ya kole o monyene kya mo biara genge ni aka isiri na boko nyonye yarta we to nonye siringa yamo. Yo go tereke anonye mukuta no yo bangire mo mbas kale 11. Yere ga kwa giti no muntu mutakana banta ba bara pangu kutano yo. Ni swali liane nere gusigo seteyo. Nere gusigo seteyo. Nere gusiye lakini bono takira banso gere nente. Tumanya muntu talima vera na mugusibo ngeto ibanga boronge. Sante. Getembe hello. Getembe fue malo. No go ikire baba biole. Jeffrey. Yango tabinga. Abi ni deni ni matengo ntomenora matunda. Lazima nifanye hivyo. Ayo mrecho. Biole baba. Biande. Abantu banya byatonga kibabokire. Babokire. Mangana siasa chama ya ODM. Mogani si studio kandi renga bono ibagali mu gusindi ya si chama. Lekene. Umade tiyango tabia. Yes. Siasa nesis. Ngingo watabali siasa nesis. Oh yes. Kidaba kocha konga chama kyo dia mutikio nga mugusita aboli nga gasorero. Lakini manya itwa maito mugusino mongain. Igo ikato pime nga ingito bwana te koligere go chibosiga ande titoba se go sungusikwa. Yes. Oyo kwa wewe salaba ninje na wo molecho monyene. Iba abati abe kemonu na ya kora nyago be kamonu lakini toligere nga ito kwanda wuchi. All right, sante. Luchi jumbe naba Kenya bakati kusaka ni chubona mbiga sembeo abara bangi birengeli byabo ni bingi sana nkuranda sematiri da obai wa bona mambia iligere andake ko no mugini to bona mambia nkura monaye. Good morning hello Getembe. Jofre Yonsariko. Yes. Nga Bwakire studio na inde. Bwakire director Elijah Munyancha kitutu chache. Nero yo manyane. Yes. Kitutu chache South. Aha. Asomo sikianto ni kibage ndia koto. Yes. Oti amutei. Aha. Kero koligere libuya no nyano moisimi gona to kibage ndi. Mbura ni chama ya ODM ya mochole ndeke kiukwanga nade chama lini. Chama eringo yetika nara asenge chama eri atuwesi ya matuka mango mwana ominto. Aha. Ndoro chinga chama yeni akonyo mogusiki agire myake yesiri ndoro chiro nyana magende da yare tete. Aha. Isoyongo kwana nona arenge ko watanga ni baka muna bona yaje te konga chinye tikete. Umanyete tena ari gwakera ire kura asenge je yongo yani yoko mwanje tutari besa yaye to kurya muga kuri tari kurubesa nonye no ngosera. Yes. One siringite yako kwa yani era ataketae.
ese chame ya ODM ya erire ono tutete ko sege kabwe ke moguno mogusi na iti narito esauti yete ko igwekana Kenya na iti nari bisa kubinde biko tomanyanga mogusi tari matanga tanga onye bari bako tume kugoja ko sajo mogusi ga kugusi tutete ko moteriga atiga mangana yongo sirago chiatamanye tia sabo tikogenda tubono aturo esore maega ya matiangi na ndo mogusi. Right. Sante sana. Kocha Ijese mumanyi wako kuruchiza mchia Igonga. Good morning Santa. Na kuona kumbali bro. Sante sana. Bono matirida. Kwa iguli benega liya Kenya na wagusi igamangana Bernard Nyamugara kuwa naga tinda jorundu kwa mirilia. Kwa iguli nkibatebe. Bernard ekiro komenterani nayo nande buna konye na chikire ukoboria nkeringa abarai bali bachorere inse yekiama kosiria buriria ODM. Buna bono mujumbo kitutu cha South ngwa kwandra kitutu mbasaba na bwo tubwate mu governor bwo county ya Kisii omo senator abaiga barabu ngaki barachi gosenjira yabo ngaki egenderete boniga gosibaga kibabwate ase umugusi boniga musike barongo korwa Kisii county musike kibagendi korwa Kisii county ODM elected members of parliament musiki baronga gateba ngenjo teyo bakogenda kubwatana ase oguchengera lituku lyo omuyega bwa okomenyo gusoko ba kwa DM emyaka 20 ekiagera akwanete buya gateba nga intwe twebangire osoka kogenda ekiameke ngao ninki nasingenje basomire lire lya onchokire embura yaengire na kego chigotwa te basangia ase kiameke baba ise kukorobana nibwa igona barumba bwate political interest chiabo ekero bategereire omuntu kurukwa omugusi omugima abakenya asogo chikochora omusike Fredo Kingu Matiang'i igo abajumba aba bonse ba ODM bachoretwe igonta tegotebanga omusike kibagendi agatebanga ntoko baso omuntu orase omuntu onde omuntu ari korifana omugabana agoteba orase kiama kere wiki getari gokonya abantu babo iko ekero kurigereria ekero omweshimo barongo omachoge barabu omujumbe ochorire agoteba nga igotorenchera gosoka kurwororo ekiagera nabwo abakwaniri baito under Article 1 of the Constitution of Kenya tuaba ete chikura ase okoena na chinguru cheito bagende gotwigirira na gotowakilisha ase ebirengo biria byegoro ekero bakanire na intwe abagusia bake abakichikura igotoku bategerera ekiagera sabara ibaito ekero bakwanire neriogi no munguso no moika ekero chirororo igo omugusia kubwati igo abajumbe bakisi omoseneto Kisii tajeti Kisii egusi stadium tachieti Jubilee ekiagera he plays a neutral position as a oversight ya siasa ya Kenya igo ekereyo kworokinga nere takoba amona ODM onyore buno moseneta Onyonka in 2007 ekera alinetwe ticket ya ODM na Professor Nyang'nyong oyuorenge a secretary general the first time entrant in politics omwana bwa Onyonka igacheta sekia magia Ford Kenya ingiyego twegeria ningiyego totebia inga it's not about the party asegusibon it's about ebirengererio obusira bwa uria uguchigotena kuria kero kendi yonsi ase Kisii county. Asante sana bwana Bernard Nyamwaro asinchoko bana intubo mambia kole nginga mangana tu akwanire kwa bekiro na kwa alikobekwa nande onsi kende kominga kintu kwa ni karibu sana si studio bona mambia ndake Matilda ingana ya moigage kwa rucho mga konkoronali stand by as request hour ase ngana ile mwandake Jubilee na kyokira bekia meki ya Dr. Fred Matiang'i ara tachiri igonte tegotebanga Jubilee Party ne kiama kiabete ororo ikabeka serikali 2012 to 2013 abwaso muske
William Samoei Ruto alingia mo deputy president o Uhuru Muigai Kenyatta na ekere kiama kiabekire in again tokorunga democratic developed democracies in the world ekero kuligereria in the US. In fact ebyama mbiro ebinge sana lakini ebyama bikuligererwa onzaligo minto mbibere, the Democrats and the Republicans. Ingige gotebia ekiameke kiagambire Republicans babire bakugamba, Democrats babire bakugamba, abange wikero mwerio ase Joe Biden abagambete through the Democrats na omuske the former president US Barack Obama. Ekero kwira na Kenya, ekero ko analyze siasa na bego gotebia nga it is very possible ase kiama kebwate a national outlook Kenya arekoreta a presidential candidate. Eya tigaire neki a strategy yabo na popularity yabo na baraibara ororo ngakibare osaligo ngabire nkwane minetiga ekiama kia Jubilee tali kire kia Uhuru Kenyatta, lakini Uhuru Kenyatta mba akorete mirimo na Matiang'i akaroranga omwana oyo okorire mirimo emiya. In fact a position ya interior cabinet secretaries babeire bagusira ase chinchera chire chitaiko nyara gukwanekera buya omuntu osaba ibiri bweka no musike Fred Okengo Matiang'i na anda akawe mirimo ya coordination of government services, yani akoligereri ministry chionsi che serikali. Ekera areturu noyo Matilda Minto no Sarigo Minto igo ya tigaira ase tore kobori ngaki strategy ye babwate na ekiameke munguso kikebwata ase gusi na ende ngaki ego chikogenderera. But it is very unfortunate ekero in the height of political tension in the country omusike Matiang'i akasoka akagenda US agwendete ko address issues, lakini nkoira ndio omusike Matiang'i ngaki asoko muligereria na bete a director ya strategy yomusike Simeon Nchai in 2002 akero ko muligereria tabwati gento gekoro kwa nga repulsive politics igagoteba nga Osaligo Minto toe serikali na baraibaro emirimo bakoreki bakore. He is a very unique man ase siasa ya Kenya ekero como compare na bana siasa bande bagosunyunta abaraibara araria our office. Mbiamona sana nchengro kwa Matilda ubaiwa karibu tena. Thank you Matilda. Asante sana bwana Bernard Nyamora Sokobani Nturumabia. Thank you very much. God bless you. Asante sana. Baso no mwanchumo ligeri eyamanse yamoka tunyi gusanga naye bono mambia sembio. Nyuranga chikoraga chinse chiga chikobwatia. Mwa konkoro ke bachanko barega iga ase emurobuli oriko stawa ebintakuru na bire na kekoro bweta kuga. Lakini osikianda ikomi we want to thank akurunga Kevin Ongere, Lucas Mogaka na ikusiki makira sensibili ya dekwere kinga yunsi abire buya na yumulino motegerali. Asante kuikachiza jiri etuwania kwa era nchenkuru kwa Geoffrey Onsarigo. Bye bye, God bless you so much. Lakini tuwebanga kuwa chinga kindo ke G4 Government Officer. Bye bye, God bless. Kama nitukulia